Nyan corona nyan memang atra Allah. Nyang keujeuet bukon atra Cina, nyang keujeuet ureuëng beungéh, ureuëng Aceh beungéh keu Cina, bék katheun vaksin, peue tatheun nyan, ié bu nyan, bék theun. Hana ureuëng theun vaksin nyan, 30% di Aceh ureuëng camat-camat susah watée nyan, kaya camat, hai tu 30% ureuëng theun, ié bu, ié bu peugah. Ka susah camat, susah ngon bupati, bupati susah ngon gubernur, gubernur susah ngon presiden, hana jalan rakyat. Maka icok kebijaksanaan-kebijaksanaan di Aceh, Bupati Aceh kheun bupati, soe-soe nyang hana theun vaksin, hana surat vaksin, hana vaksin, nyan BLT 300 ribée sibuleuen hana meurumpok lé. Nyan instruksi bupati. Ban geudeungoe haba nyan lé ureuëng gampông, até beungoh peunoh rumoh sakét jih theun vaksin. Nyan barokon han geutheun ié bui geupeugah kan, gara-gara péng 300 ka jeuet keu ié kaméng. Nyan ban paléh ureuëng Aceh. Nyan bék hana teupat keukuatan mé ureuëng Aceh. Nyan ka gandoh droeneuh. Nyan keuh. Udah peue salah Jawa tu, Bang? Peue salah Jakarta? Jameun kai peupake nyoe gara-gara péng lam peuratian buet Belanda pulo uroe nyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Seubahagian besar ureuëng geutanyoe hana lom geuturi Nabi Muhammad. Padahai kheun lé pepatah, "Karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta." Jadi kita tidak mengenal Muhammad, sedangkan Muhammad perlu untuk kita. Meunyoe dalam bahasa Aceh, Umi, sering geukheun lagu lé ureuëng Aceh, "Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita." Jadi pengertian ureuëng geutanyoe seolah-olah singoh Nabi Muhammad geujak dalam nuraka, geujak jemput umat nyang ka ipajoh lé nuraka. Begitulah perasaan pandangan daripada pengertian itu lagu. Padahai kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon meunan. Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Nyan kon untuk akhirat, Umi. Bék salah. Makanya pemahaman ureuëng meunyoe dalam bahasa Aceh lôn peugah ilôn, selalu ureuëng tanyoe gagal paham. Jadi kon uroe akhirat geujak cok manusia lé Nabi Muhammad dalam nuraka, kon. Nabi Muhammad lahir di tengah-tengah nuraka. Nabi Muhammad lahir, Umi, di tengah-tengah neraka. Neraka itu jahiliyah. Sebab ureuëng maté dalam zaman jahiliyah, semua itu orang masuk neraka. Jadi Nabi lahé di tengah-tengah nuraka, di tengah-tengah jahiliyah. Geucok ureuëng lé Nabi saboh-saboh, geutiek lam syurga. Nyang ta syurga Islam. Islam selamat sejahtera. Nyoe geutanyoe nyang maté malam nyoe, nyoe mandum asoe syurga. Kenapa? Maté dalam Islam. Jadi jahiliyah jih nuraka, Islam jih syurga. Jadi Nabi lahé di tengah-tengah nuraka. Geucok ureuëng saboh-saboh, geutiek lam syurga, lam Islam. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Nyang teuh apui tutong. Bagaimana yang dimaksud dengan apui tutong? Mi dan sekalian, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Nyang geumaksud dengan apui tutong, Nabi irong ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditoh ék lam keuneuk bu, ipoh Rasulullah patah igoe geuh. Tapi hana geupakon nyan lé Nabi, nyang penting geutanyoe umat geucok saboh-saboh, geutiek dalam Islam. Dari jahiliyah ke Islamiyah, itu baru betul. Meunyoe tapike lé geutanyoe seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, tanyoe ka jeuet pajoh bu ibu ya ju hana peue. Nyang ibu-ibu ngon lakoe gob ju hana masalah, sabab na Nabi Muhammad tukang cok teungoh peue ya teuh. Kubu peue nyang galak keudroe taju. Itu kan gagal paham. Siratal mustaqim, jalan lurus bukan di akhirat. Nyoe Tanjong beulurus. Meunyoe lurus inoe pasti lurus keudeh. Maka mi dan sekalian, maka banyak orang kita belum mengenal dengan Muhammad. Ya Maulana, ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Jadi, nyan sering geubaca-baca lé ureuëng Aceh. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Jadi, Nabi singoh geupreh geuduek nyoe bak ulée titi, geupreh, geuduek, geupreh, nyoe ka tayue preh. Sedangkan jembatan Siratal Mustaqim nyan saboh jalan menuju surga pih nyan, menuju neraka pih jalan nyan. Jadi, ureuëng ramé singoh inan. Nabi geuduek bak ulée titi, bak ulée jembatan geupreh geutanyoe. Ka tayue preh. Itu tajak-jak jok reukeu, tapike lé tanyoe awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tiyue preh, hana taturi Nabi lé tiyue preh. Lagée ureuëng geutanyoe jak u kantô bupati, wali kota. Hana jak ibu. Lôn jak mita péng 200 ribée bak wali kota. Trok bak kantô wali kota, wali kota hana taturi. Ka keuh woe gampông lam keunoe cok nga, teungiek-ngiek hana turi wali kota. Reuncana mita péng wali kota. Yue preh droe bak Nabi, Nabi hana taturi. Nyoe sudah mau kiamat donya, ratusan tahun sudah dakwah Islamiyah memperintah lé Nabi. Kenapa kita belum mengenal Muhammad? Maka media sekalian perlu tabicarakan masalah Muhammad supaya orang lebih baik, sabab ureuëng nyoe meunoe lôn peugah. Ini sekarang. Sekarang anak muda generasi Islam sudah dikuasai oleh Yahudi 75%. Generasi muda Islam sudah dikuasai oleh Yahudi 75%. Tinggal 25% lagi. Dan tabicarakan dunia, tabicarakan dunia Umi, yang paling bagus di sisi Allah jinoe siat nanggroe Aceh. Dunia kita bicarakan, yang masih bagus di sisi Allah nanggroe Aceh. Pakon lôn peugah lagée nyan. Negara-negara lain ada tempat-tempat berbuat zina, tempat buat mungkar, tempat berzinaan, tempat berdansa, tempat ini dan itu. Tapi di Aceh tidak ada. Ureuëng meuzina di Aceh le, tapi tempat hana. Berbuat jahat di Aceh leubeh orang berbuat jahat, tapi tempat berbuat jahat tidak ada. Karena kita di Aceh masih diikat dengan perjanjian Ikrar Lamteh 1955, istimewa beragama. Meunyoe daerah laén semua, jangankan kita bilang yang kita banggakan, tanoh suci, tanoh Mekah, tanoh suci. Meunyoe uroe jih kon geupeugah lé dunek geutanyoe di Arab hana asée geupeugah mi. Uroe jih kon di Arab hana asée. Tapi uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asée. Ni sekarang. Ma meunyoe raja ka jeuet keu asée, rakyat akan ikut. Pakon lôn peugah lagée nyan. Sekarang di Arab sudah ada tempat perzinaan, hotel bebas berzina. Ipeugah tempat berdansa, tempat-tempat tarian telanjang. Uroe jih kon awak Timur Tengah jak meuzina setiap tahun keunoe Indonesia jak u Puncak Bogor. Trok keunan kana ureuëng inong, kana wali, kana kadi, kana keuchik, tukang peunikah. Awak nyan jisiwa apartemen, iéh inan dua lhée buleuen, péng le péng minyeuk, beurangkat woe, thon ukeue jak lom, Timur Tengah lagée nyan keureuja. Awak nyan jak keunoe jak meuzina. Ikheun kawen kontrak nikah mut'ah. Uroe nyoe hana pai hale karena di Arab ka ipeugah tempat meuzina. Maka rencana Muhammad bin Salman, mahkota Raja Arab, tahun 2030 Arab Saudi menjadi Eropah baru. Nyoe satu saat beuneupatéh lom panutan umat Islam u Aceh singoh. Walaupun Ka'bah tetap di Mekah, tapi panutan umat tetap u Aceh, sang bak lôn pike lôn. Sabab inoe midanat sekalian, nyoe keuh nyang peureulée lôn neuajak adik-adik lôn, generasi dan umi-umi, supaya nyoe kon keudroe neuh keu aneuk-aneuk geutanyoe. Sabab watée tapeugah nyoe kan, tapeugah, sebenarnya tapeugah keu aneuk geutanyoe, tapi tapeugah bak aneuk hana jiteupeue, tidak kenal, tidak mengetahui. Tapeugah bak mak, bak yah, tapeugah, nyang geupeugah bak aneuk bacut-bacut. Karena kaum muslimin yang berbahagia, lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Geupeugah lagée nyan, satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada tangan ulama. Nyoe nanggroe geutanyoe satu saat akan rhot lom lam jaroe ulama. Nyoe keuh maka terjadilah kita tengok, kita perhatikan ibu bapak sekalian, sebelum terjadi Mekah tanah suci, jahiliyah ureuëng Mekah. Aneuk-aneuk inong, aneuk dara berdansa di hadapan Ka'bah Baitullah dengan telanjang bulat masa jahiliyah. Kemudian lahir Nabi Muhammad, menjadi tanah tersebut dengan tanah suci. Watée saat dunia mau kiamat, jahiliyah nyan kembali lom. Inoe Arab ka kembali kepada jahiliyah lom. Aceh awai bak ulama. Jadi watée akhir zaman singoh Aceh iwoe lom lam jaroe ulama. Meunyoe bahasa lôn peugah ilôn sabe, minyeuk khie bak da keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Lagée contoh kita ibu, nyoe kita untuk diri kita. Kita lahir dari orang tua kita, na gusi hana igoe, tidak ada gigi. Geucok bu limiek lé mak, Piret dengan pisang atau susu lembek geuculok lam babah, geutulang ie, itu makanan lahé. Kemudian mata terbuka tapi tidak bisa melihat. Kuping berlobang tapi tidak bisa mendengar. Alat pendengar dipasang oleh Allah, alat penglihat juga dipasang. Gigi tumbuh-tumbuh lam babah, rayeuk dewasa. Setelah kita dewasa, geupeukawen lé mak teuh lé ureuëng syiek teuh. Rumoh tapeugét ubé musala geutanyoe, rumah besar. Aneuëk ka na lhée boh. Óh habéh tapeukawen aneuëk, nyang inong jiba lé lakoe. Nyang agam iwoe bak peurumoh basa Aceh. Itanyoe rumoh ubé raya tinggai dua lagée phon tameukawen. Ka saboh langkah igisa bak sot. Teungoh taduduek, maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh. Nyan ka hi lajang teuh lom. Ija krong ka model rah 15 uroe sigoe, dia keucok-cok bui. Ka lagée taéh meulasah. Hana treb kemudian, rontok gigi, tinggai gusi soh, ka lagée bancéh teuh lom. Kabeh teuh igoe ka tinggai gusi soh. Jak bak mulot mita manok potong nyang lembek daging. Punyie-punyie, culok lam babah, tolak pakai air. Lagée makanan awai lom. Mau ambil air uduk, mau ambil uduk di masjid atau di musala, maté lampu. Ka hana deuh tima, meuraba-raba hana empat enam ho. Jak cucoe peuleumah nyoe pat tima nek. Han deuh ku-eu, peue han deuh kan tima nyoe. Mata teubuka, tima han deuh lé. Tajak bak aspal, meurumpok ngon El Herto, kiré mawa kiré, pu kiré cit ka klo teuh. Kan kabeh iwoe bak sot, meuwét-wét, meuwét-wét, pluek taleuek bak sot, asai bak tanoh, woe bak tanoh. Meunyoe khie bak krikot, óh woe bak sot meugisa. Aceh asai bak ulama, Kutaraja nanggroe mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja tan han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bri padé nyang meurerang, neumoh feuti Quran suci keu peudoman. Aceh akan kembali. Itulah maka ibu dan bapak sekalian, malam nyoe kita buka masalah uswah hasanah, contoh cara bekerja untuk sampai kepada tujuan. Kalau tidak, tidak sampai, sia-sia. Karena midana sekalian, pernah waktu calon gubernur kemarin, salah seorang gubernur pernah dia katakan, "Kalau saya menang singoh, Aceh nyoe akan saya peugét syariat Islam secara kafah." Nyan meunyoe peugah nyan, bék neupatéh, karena itu ndak bisa. Itu cacing berbicara, itu bukan mulut. Bagaimana kita buat kafah Indo Aceh secara Islam, sedangkan kita masih sangkut dengan Indonesia? Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2, Indonesia bebas beragama. Kecuali kita Aceh sudah pisah dari Indonesia, baru bisa kafah. Kafah mi yang makna jih sempurna. Sempurna agama dengan ada tiga. Ilmu tiga, fiqah, tauhid, tasawuf. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmi kafah. Wahai orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafah. Makna kafah sempurna, harus ada tiga ilmu. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Tapi kalau satu ilmu yang kita pegang, dua sudah tidak ada, nyoe kon kafah bahasa Aceh, kafah. Ya ayyuhallazina amanu kafah. Jadi tinggal satu lagi, kafah. Lain dua tu kafah. Kaum muslimin berbahagia, nyoe syariat Islam nyang na di Aceh, nyoe kon syariat sebenarnya. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres Aceh Timu jangan pakai KUHP. Polisi jangan pakai KUHP, itu baru betul syariat Islam. Tapi kalau di polisi masih KUHP, kita bilang syariat Islam, lôn berzina ngon aneuk droe, lapor Polres. Ihôi lôn. Na neuzina ngon aneuk miet lôn, na. Neureupah peue ibi-ibi, hana neureupah hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Ihôi aneuk dara droe ngon kojai lé. Kah geureupah ngon wasém buka biet nyan. Lôn bi, Pak, enggak dipaksa, enggak. Ada kasih duit? Ada 10.000 untuk beli sabun dan sampo besok pagi. Nah, pulanglah. Ya Allah, aneuk droe, ya Allah, lôn beumaté polisi han jeuet idrop. Beumaté polisi tidak bisa ditangkap. Kenapa? Dalam KUHP polisi 284 KUHP, perzinaan senang sama senang tidak boleh ditangkap. Baru ditangkap 285, kita memperkosaan, beukah rok dalam, gadoh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan baru ancaman 12 thon penjara. Nyoe KUHP. Kan? Coba talab Quran, syariat Islam. Aneuk lajang meuzina, rajam 100 hawé. Ulôn tuan meuzina, tanom sikang tuboh, rom meugabatée sampai maté. Itu syariat Islam. Syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagot, kiban nyan. Saboh peurahô dua droe pawang, saboh midan prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe, muwöt lam ruhueng, crông ié ngon raga, kerja. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet midan sekalian, dan kita harus tahu duduk persoalan syariat. Nyoe kadang-kadang kita tanya polisi syariat pun tidak tahu syariat. Kita tanya sama polisi syariat, pun syariat. Syariat jipeugah. Kan nyang kheun syariat pun nyang keu syariat. Syariat itulah syariat. Syariat pun tidak tahu. Ini orang sudah jadi polisi syariat. Kalau ingin menegakkan syariat Islam di Aceh, polisi syariat pakai ureuëng pesantren. Cok bak pesantren 100 droe sapat nyang tamat mahli peusok bajée polisi syariat. Kalau polisi syariat tamat SMA, bék ilée yurah ingat gob, ingat droe hana itong rah. Jadi nyoe nyang sebenarnya, nyang keu bék sia-sia pekerjaan. Sabab nyang peugah lé Nabi, "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahalata zailu." Perbuatan kon karena Allah batal. Nikmat kon bak teumpat sirna. Jadi malam nyoe mi kita buka masalah syariat supaya ngat mengenal dengan Muhammad. Nabi Muhammad dahir 12 Rabiul Awal, itulah syariat. Yang makna syariat dahir. Nyoe kenapa geutanyoe hana tateupeue, hana taturi, tidak kenal Muhammad? Karena ilmu. Ilmu mi harus ada dua setidaknya. Tapi kalau satu yang kita pegang, tidak kenal Muhammad. Syariat dahir pada Nabi. Lôn bi pandangan. Yang dahir pada Nabi itu syariat. Lôn bi pandangan syariat. Kita zaman rumah mi, rumah kita bertangga, pakai tangga zaman. Dan ureuëng hana gas, hana kaya ureuëng zaman. Sekecil lôn tuan, masih mak lôn tuan, sekecil-kecil lôn, lôn mantong pajoh sagée teulheueh basa Aceh ngon pepes, bilih pepes. Pajoh hana breuh ureuëng Aceh watée nyan. Miskin. Kemudian tumbok boh bi, lawak ngon u pajoh. Bu cok uroe sagai bin. Ureuëng di Aceh rata-rata hana berpakaian watée nyan. Ureuëng di Aceh rata-rata berpakaian paling-paling sidroe-droe ureuëng kaya, kon kaya that pih na lah pakaian, tapi kebanyakan tidak ada. Pakai rok ija krong, pakai ija krong brok, geucop dengan beuneueng aneuëk, kan. Pakai untuk rok ureuëng inong. Celana dalam hana pakai. Rumah beutangga, pakai rinyeun. Geutanyoe tamé-mé iyue rinyeun. Tanyoe beuet-beuet, mak ék treun rinyeun, ék treun. Geukheun lé mak teuh, "Gam, bék kaduek iyue rinyeun meuraphuek," geupeugah. Bék kaduek iyue rinyeun meuraphuek, nyan basa Aceh jih, putra mi. Syariat. Lahir lam babah ma teuh nyan syariat. Bék kaduek iyue rinyeun meuraphuek kheun ma teuh nyan syariat. Tujuan hakikat, hakikat jih tujuan. Bék kaduek iyue rinyeun meuraphuek, dahir lam babah ma teuh. Tujuan hakikat. Tujuan nyoe meuraphuek. Kon, meunyoe geutanyoe tamé-mé iyue rinyeun, geuhnyan geuék treun rinyeun, luweue dalam geuhana, meunyoe tatangah watée deututôp geurupoh nyan. Maka han geubi duek iyue rinyeun, bék kaduek iyue rinyeun gam meuraphuek bah. Syariat hakikat kan kon meuraphuek. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut geupeugah. Syariat hakikat kon meuteumut. Meunyoe meunan mi, Nabi Muhammad syariat didahirkan kemari untuk syariat. Hakikat tujuan, tujuan untuk kita. Jadi kaum muslimin berbahagia, salah satu contoh. Sering kita dengar orang bilang Nabi Muhammad itu miskin. Kan sering kita dengar Nabi Muhammad miskin. Itu salah. Sebab Nabi hana miskin. Jangan kita hina Nabi Muhammad. Donya, langét, isi segalanya Allah buat karena Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Kalau tidak karena kamu Muhammad, tidak saya buat apa-apa. Jadi geupeugah nyoe lé Allah bandum untuk Muhammad, bukan untuk kita. Sudah itu dalam tanah ada emas, intan, berlian yang dibuat oleh Allah. Dari peue geupeugah? Donya, langét, isi segalanya, intan, berlian, dari peue geupeugah, Umi? Dari Nur Muhammad. Kalau itu saja dari Nur Muhammad geupeugah oleh Allah, dari mana kita bilang Nabi Muhammad itu miskin? Kan sudah salah dengan logika akal. Tidak ada miskin Nabi Muhammad. Jangan hina Nabi. Nabi mi dan sekalian, kata Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké, geupeugah lé Nabi. "Faman yuhibbu dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," anjing mereka. Orang yang cinta donya, anjing, geupeugah lé Nabi. Jadi hanjeuet kaya dalam Islam, beukaya. Kalau tidak ada kaya orang Islam, siapa buat masjid? Siapa santunan anak yatim? Bagaimana dengan Baitul Mal? Harus kaya orang Islam. Tapi maksud Nabi kekayaan dari manék, dari panék, setelah ada ke mana kita bawa? Pat tacok kekayaan nyan, ho taba 'oh lheueh na. Kemudian kita jangan cinta harta daripada Allah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka Nabi watée saat ijak jok méuh lé Habib bin Malik 20 boh unta. Ijok keu Nabi, 20 boh unta méuh ijok keu Nabi. Geutulak han geutueng. Pakon han geutueng? Ka lheueh geupeuingat geutanyoe kita sudah ingkar Rasulullah, diingat oleh Nabi, donya nyoe bangké. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta dunia, fahuwa kalbun, asèe jih geupeugah. Jadi watée ijak jok harta keu Nabi 20 unta mas oleh Habib bin Malik, Nabi geutulak han geutueng. Kenapa han geutueng? Ibda binafsika, summa biman takulu. Sigohlom tayue gob geupeugah lé Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumeung deungon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadi contoh yang baik. Nyoe bak Nabi, geutanyoe tidak ada mak. Geutanyoe kebanyakan meunyoe buleuen puasa tapeugah bak ureueng inong, buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Nabi buka puasa. Peugah Nabi buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah bak ureueng buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Tapi meunyoe tajak bak rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, nyan dua meter meja peunoh barang di ateueh meja. Keu geutanyoe sineuk aneuk kurma, nyang pajoh bujang galak keudroe. Nyan lahé putra mi, hadirin nyang teuhormat, keudroe lôn peugah keu lôn bak neuingat, nyoe keu lahé uroe nyoe. Sehingga ureueng batat, Pak Ji, Pak Si, ureueng batat, sabab han jeuet tacontoh lé. Keu gob sagai tapeugah, dia hana peureulée peugah. Maka malam nyoe Umi nyang ka trok keunoe, mandum, lôn neuk ci buka Muhammad. Ngat leubeh teukeunal, teukeunal Muhammad. Sabab lagée contoh lôn peugah nyoe bak pesantren. Lam yata'allam qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Nyan ureueng Aceh jeuet nyan. Nabi hantom geumeulumpoe. Tapi tatanyong bak ureueng, pakon Nabi hana geumeulumpoe, Teungku? Hom geupeugah. Geupeurunoe na keu ureueng Nabi hana geumeulumpoe, óh tatanyong di gobnyan pih hana geuteupeue. Mi dan sekalian, hana meuho tujuan keureuja. Droeneuh beudôh jak ék moto, nyan syariat ieu lé ureueng. Bak tuboh droeneuh ka lahé syariat. Deuh ka ék moto. Hakikat tujuan, tujuan nyang na teupeue soe, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto barô tanyong, "Ho neujak nyak wa?" "Hana kuteupeue lom na." Trok keunan, na 50 kilo ijak tanyong lom. Trok lam cui tanyong, "Ho neujak nyak wa?" "Hana kuteupeue lom na." Trok u Kuala Simpang, ipeudong moto-moto, itanyong terakhir, "Ci neupeugah nyak wa, ho neujak?" "Hana kuteupeue lom nyak hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat pak keuchik hana hakikat. Hana meuho keureuja. Nyang keujeuet watée tapeugah, pakon Nabi hana geumeulumpoe, hom geupeugah. Geupeurunoe na bak ureueng, "Lam yata'allam qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a aslam fi mada zamani." Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Geubaca ada, tahu tidak ada, tidak tahu. Pakon Nabi hana geumeulumpoe? Ureueng meulumpoe nyak wa, ureueng teungeut. Yang mimpi orang yang teungeut, yang tidur. Nabi bak ilée teungeut meuseumeungeup, meunguap pih tidak pernah ada. Nabi ternah, Nabi tidak pernah mimpi siang malam selama-lama. Menguap Nabi tak pernah ada pada zaman sepanjang masa. Bak ilée teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, wal ainu qad na'asat. Hati Nabi tak pernah tidur yang terpejam dua mata. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut. Meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, singoh beungoh neujak bak pajak ulang thon, neujak droe ureueng buta, peubuet kudai teungeut-teungeut. Jadi Nabi Muhammad 63 tahun umur hana pernah teungeut. Mi dan sekalian, jadi kita harus mengenal Muhammad. Nyang keujeuet coba kita buka. Kenapa tidak kenal Muhammad? Hana taeu. Keumeunang ureueng peugah, tidak kita kenal, enggak lihat, kayak mana kita tahu? Salah. Meunyoe nyan bahasa. Kalau tidak lihat, tidak kenal, salah. Lôn lahé bak mak, lôn buta. Watée rayeuk neuculok capli lam babah. Nyang balong pun pajoh Teungku Kasim. Capli lôn jaweueb. Dari mana kita kenal cabe? Lahir pun buta. Waktu lahir sudah buta, kayak mana tahu cabe? Waktu kita kunyah keluar sifatnya pedas. Meunyoe watée lôn mamah iteubiet sifeuet jih keueung, Sifeuet jih masen, han lôn kheun capli. Karena lôn mamah nyan sifat lahir padas, itu cabe. Tapi kalau dikunyah lahirnya asen, itu garam, nggak akan mungkin cabe. Jadi mengenal sesuatu itu dengan sifat. Maka Allah geupeugah sifeuet, Umi, untuk mengenal Allah. Nabi geupeugah sifeuet untuk mengenal Nabi. Di mana? Di dalam dua kalimah syahadah. Siapa yang tidak baca kalimah syahadah? Coba. Kalau sehari-hari 10 kali, sembilan kali kita baca. Setiap solat dua kali. Kecuali midana sekalian, solat subuh cuma sekali. Sembilan kali setiap hari kita baca syahadat. Tapi kenapa tidak mengenal Muhammad? Asyhadu an la ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifat Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peusih. Dalam ilaha nam boh sifat Allah. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifat Allah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifat Allah terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah. Wajib, mustahil 20, harus satu, jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam jih terkandung sifat Nabi peuet boh wajib, mustahil peuet harus saboh, jeuet sembilan. Sembilan di syahadat Rasul, 41 di syahadat tauhid. Oh tagabong dua mendapat 50. Nyang geukheun i'tikad 50, aqaidul iman, itulah di sana keluar. Geubeudôh ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah, Umi, kita kenal, Nabi Muhammad yang setiap tahun kita peringati tidak pernah kita kenal. Nyoe yang berbahaya. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan. Jadi dengan terkenal Muhammad, tacolah uswah hasanah pada beliau. Jadi inoe tatamong dalam uswah hasanah. Cara mengenal Nabi dengan sifat. Jangan salah. Kadang kita tidak melihat. Muhammad juga mengenal Allah dengan sifat juga. Maka Allah membuat sifat. Kaum muslimin berbahagia. Itulah iman kita. Meunyoe hana mengenal nyan, iman pih hana. Tengok iman, iman meunan-meunan mantong. Kadang-kadang terbaca lé ureuëng peugah, "Kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat Islam." Kan sering ureuëng peugah meunan, "Kita nikmat iman, nikmat Islam." Bagaimana yang dikatakan nikmat iman? Lôn bi saboh pandangan, nyoe sigohlom lôn tamong dalam masalah Muhammad, supaya nanti tacok contoh kepada beliau, bak beliau. Nikmat iman, nikmat Islam. Geutanyoe mi semua mengaku orang beriman. Tapi ingat, rukun iman yang keenam, buruk baik datang dari Allah. Allah tidak pernah buat-buat buruk kepada manusia. Kita mengaku rukun iman yang keenam, buruk baik datang dari Allah. Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia, kita akui itu. Tapi coba kita tengok, kita rasakan oleh diri masing-masing. Lôn tuan na aneuk saboh, aneuk agam. Glah 3 SMA jak sikula, tok saboh aneuk Teungku Kasim. Kebetulan bak iwoe sikula, ipok lé moto, beureutoh utak, keluar utak. Lôn teungoh peugah-peugah haba, ketawa-ketawa dengan saudara, ngon kawan-kawan. Senang sekali bicara, ketawa-ketawa. Sedang bicara ketawa-ketawa, datang kabar, Teungku Kasim, aneuk droen ka beureutoh ulée gilai moto sampai ikeue Polres. Nyan haba lôn deungoe, tajeuet kheun lé geutanyoe, "Alhamdulillah." Han takheun, meunyoe takheun alhamdulillah, si pungo kira lôn, ka pungo Kasim. Aneuk gilai lé moto beureutoh utak, alhamdulillah. Ka pungo kira. Tapi kalau itulah yang harus kita ucapkan, karena hanjeuet kita ucapkan di hadapan ureuëng, karena ureuëng han saban ilmu ngon geutanyoe, tapi dalam até geutanyoe tetap itu ikhlas. Karena kenapa ikhlas? Karena itu perbuatan Allah yang terbaik bagi Allah. Buruk baik datang dari Allah. Merasa buruk dari kita, dari Allah. Merasa baik dari kita, dari Allah. Tapi Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia. Yang Allah buat itu yang terbaik. Jadi kalau yang terbaik bagi Allah, peue salah takheun alhamdulillah, memang nyan bacaan jih. Miseue hanjeuet takheun karena ureuëng han saban iéleumé, bék takheun. Tapi lam até tetap ikhlas. Uban ikhlas lam até, lahé reda. Uban lahé reda, lahé mi dan sekalian sabar, ikhlas, reda. Uban reda, sabar. Uban sabar, apa kata Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya Aku sayang pada engkau yang sabar. Kalau sudah Allah sayang kepada kita, kenapa ndak kita saja yang digilas sama motor, gak masalah juga. Geutanyoe bah giléng lé moto jeuet, meunyoe Tuhan sayang keu geutanyoe. Peue manök? Tapi coba, na tanyong, tidak bisa. Karena apa? Karena kita iman mi hana sempurna, tidak mengenal Muhammad dan Allah, tidak mengenal Allah dan Rasul. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe tacok contoh karena dia singoh dipertanggungjawab oleh Allah semuanya. Bandi bertanggung jawab mak, maté dia mandum. Nyoe dia semua akan mati. Nyoe lagèe lôn 76 thôn umu. Akan mati. Tameudoa bèk maté, tameudoa panyang umu. Meunyoe 76 thôn umu hana payah meudoa panyang. Lagèe ureueng inong hamil 9 bulan, peue meudoa, meudoa 11 bulan nyan. Meunyoe 9 bulan kampreh lahé, takai nyan peue doa teumalam. 76 umu kampreh maté, takai nyan. Maté. Dak tameudoa pih maté. Allah geuyue peujuang bak tanyoe udép. Maté hana payah peujuang, asai ka troh ajai maté keudroe. Nyan, geuyue peujuang lé Allah hidup, maté ndak perlu peujuang, asal teupeujuang maté keudroe, asai ka troh ajai. Meunyoe takira ka han maté, Soekarno han maté. Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong meunyoe tauko 'oh upak panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mendagri MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhèe goe tamah bu habéh nan geuroh pai na umu. Teuh troh ajai maté keudroe. Meunyoe ka troh ajal, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun." Di atas pisang di bawah jantung Tuanku Raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka troh ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat sesaat pun. Tapi maté itulah awal hidup yang sebenarnya. Maté geutanyoe umi itulah awal hidup yang sebenarnya. Nyoe hana beutôi udép nyoe, udép sia-sia nyoe lumpo nyoe. Maté singoh itulah awal hidup sebenarnya. Maka kaum muslimin berbahagia, uroe nyoe banyak orang berbicara masalah kiamat. Kiamat karab dekat, pulan kiamat, pulan kiamat, pulan kiamat. Di YouTube-YouTube pun kiamat teudeungoe peugah nyoe. Ureueng nyan duek sa dua bilang bicara kiamat. Lôn tanyong lôn bak ureueng. Soe bagaih maté droeneuh uroe nyoe ngon kiamat? Nyoe geutanyoe peugah cerita kiamat. Soe bagaih maté deungon kiamat? Bagaih maté. Teuma meunyoe bagaih maté, peue jeuet keu kiamat teuingat that, pakon maté hana teuingat? Nyoe keu maté hana geuingat, ureueng nyang geuingat keu kiamat bak geuchik. Nyan maté tan teuingat. Padahai kiamat treb that mantong. Adak hana taingat lé nyoe kiamat teujadi. Karena kenapa? Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun ulée Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gurana bintang mahmur, langét meuguncang bumoe meulingang moh boh-boh. Surot Tuhan Isa piôh sangkai kala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wal suri. Geupeugah saboh surne, ihda asyarata dairatan. 11 boh rayeuk bundaran surne geuyue bak malaikat, itulah sangkakala. Kiamat terjadi. 10 goe malaikat geutreun dari langét, 10 malaikat 10 kali turun. Geutreun nyang keu-10 suroh Rabbana, kalam mulia geuyue cok sari lagée beurikot geuyue lôn donya jeuet beunua masa reulée, manyak dalam pruet teusut u luwa singoh bala raya bukalé. Kiamat terjadi. Tapi yang kita pikirkan maté singoh kiban. Nyang keujeuet mi kita ikuti jejak Muhammad. Mari kita tamong dalam masalah Muhammad. Nyoe dumpeue payah taseureuteugan dari makanan, maka Muhammad digelarkan basyarun, rajulun, abdul insan, ibnu halal. Nyoe ingat, basyarun, rajulun, abdul insan, ibnu halal. Nyan Nabi Muhammad. Gobnyan manusia, tapi peurangui ngon manusia kon wajéb, harus. Harus berpeurangui dengan peurangui al-a'radul basyariyah, harus berpeurangui dengan peurangui manusia. Nyang keujeuet nyang na bak, nyang keujeuet harus peurangui manusia. Kon wajéb. Maka dalam kaidah jih geupeugah geutueng iék beukas santan wajéb taulan tapeucaya. Nabi geutueng iék beukas santan. Nabi tueng iék beukas santan wajéb taulan tapeucaya. Kenapa hana bekas Nabi beol? Beol kencing tak berbekas, wajib taulan kita percaya. Kenapa? Bilang orang kalau Nabi kencing beol dihisap tanoh, bak ipip lé tanoh. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong. Hakikat Rasulullah tidak ada kencing dan beol. Hakikat Rasulullah hana iék dan hana ék. Selama hidup Rasulullah sigoe geujak lam WC. Nyoe hakikat lôn peugah. Sigoe geuangkat kaki wie. Peubuet nyan. Kon geuatoe ék, geuet, beuet kaki wie tamong WC. Peue tujuan? Bismillah ya'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Uswah hasanah kepada kita. Nyang keujeuet watée lôn peugah haba Sigli umi, nyoe lôn peugah sibeuet nyoe kaidah-kaidah nyoe lôn peugah bèk rusak akidah maksud lôn. Bèk tapeugah, bèk na, sahabat nyoe hana turi Nabi. Lôn peugah haba di Sigli. Lôn peugah ilôn, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi kuto, murtad. Sabab ureueng kan sering bicara watèe Isra Mi'raj, umi-umi kan sering neudeungoe sian, blah dada Nabi, dibersihan hati, pindah darah kotor, Nabi baru dibawa ke langit. Kan sering tadeungoe? Jeuet deungoe, tapi meunyoe neuiktikeuet Nabi kuto, murtad. Nabi hana kuto. Bèk salah. Watèe lôn peugah nyan, ibeudôh ureueng jak lapor lôn bak Abu Ishaq Langkawi. Meunyoe ureueng Aceh Pidie geuturi Abu Ishaq Langkawi, ulama Aceh Pidie almarhum, Allahumma fir lahu. Malah lôn peugah bak Kuman Tanjong geuhôi, na neupeugah droen tapeugah Nabi geuplah dada, geuplah até, murtad. Na leubeh. Tapi kon meunan Abu, kiban cit, soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi Muhammad kuto, murtad. Nabi hana kuto mi. Fatafahhuka da'alata qauman iza jalasu indal wiladati sif yada bi muhatatani. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, oh wiladah dan meuligan ka meukhatan yoh masana. Lahé bak mak geuh hana meudarah geuh. Jadi bèk tapeugah Nabi kuto, hana kuto. Geuplah dada Nabi lé malaikat, geupeusuci, geupeuék u langèt, geuteurimong seumbahyang. Uswah hasanah keu geutanyoe, seuteulah beureuséh até, barô ibadat. Nyoe kon meunan watèe mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue subhanallah, maha suci Allah. Miseue jang, bèk lé takheun umi subhanallah, bèk lé takheun maha suci Allah. Peue Allah hana suci? Ubena ureueng Islam lam donya, jangan lagi sebut Allah Maha Suci. Suci juga. Jadi kalau begitu, ngapain kita baca subhanallah beureutoh mimi meulasah watèe mugreb? Subhanallah, subhanallah. Keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu nyang mugreb, subhanallah, subhanallah. Nyan ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet mi dan sekalian, asoe syeuruga, jangan lagi pikir Nabi Muhammad kotor. Keu geutanyoe nyan, beugleh até. Sabab mi dan sekalian, gét Pak Geuchik peugah bunoe, pakon timbul kesatuan di gampông tanyoe göt? Karena nyoe göt. Coba ini busuk, bansa bisa. Amalan tapeubuet pih hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe nyoe kuto, al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun nahlul hatabah. Hasud dan dengki dimakan amal baik. Itulah maka mi dan sekalian asoe syeuruga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanjeuet tapeugah kuto lé geutanyoe, hana kuto. Nyoe kan kalau peugah garis-garis besar ilée kan. Jadi untuk mengenal lebih jauh, kita harus ada ilmu syariat, hakikat, makrifat. Syariat kerja, hakikat tujuan kerja, makrifat pengenalan kerja. Baru dapat mengenal Muhammad. Jadi kaum muslimin, nyoe contoh-contoh bak Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digelar dengan Ibnu Halalun. Kenapa halal? Aneuk haleue. Ibnu Halalun, aneuk haleue. Geutanyoe pakon keu aneuk haleue? Tanyoe banyak yang tidak halal. Halal buet hana haleue cara teuh. Taminta raseuki demikian juga. Minta raseuki hana halal kadang-kadang, peungeut gob baju. Sabab dia meunoe mi lôn peugah baroe nyoe. Dia kan maté-maté, geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Salah satu pertanyaan malaikat, "Ma ikhwanuka?" Yang mana saudara engkau? Toh saudara kah? Ikhwanul muslimin, takheun bak malaikat. Umat Islam saudara lôn, kata meunan takheun. Watèe lheueh mugreb baca doa, "Allahummaghfirlil muslimin muslimat." Ban saboh donya Islam keunong nyan, doa nyan. Tapi coba kita kaji kembali. Tapeugah droe teuh umat Islam bersaudara. Mi dan sekalian, droeneuh ngon lôn bersaudara. Tapi singoh beungoh atau malam nyoe jeuet jak u Langsa. Mé 200 ribèe siôn jak tuka. Tulok neujak bak 200 ribèe neujak tuka bak ureueng meukat bak keudè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe 200 ribèe neutuka that." Oh, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn. Hana geupeugah. Tamong toko jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tolong tuka that pèng bicah nyoe." Hana ipeugah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tuka hana. Lapan boh keudè neutuka 200, hana ipeugah. Nyan bak ureueng Islam. Watèe na pengajian peue geupeugah bak Majelis Taklim, "Ikhwanul muslimin, umat Islam tanyoe bersaudara." Pèng bicah talakèe han ibi that, peue cara? Cara ma nyang jeuet peugah. Munafék nyan peue hana? Munafék. Pakon droeneuh ngon lôn han lé meuteumeung saudara lagèe tapeugah pakon? Pakon tinggai buet mulut mantong? Karena mi ilmu na lhèe boh lam agama. Itanyoe nyoe peureulèe peugöt ureueng Aceh mantong, bèk tapeugah ilèe Jawa keudeh, bèk keudroe ilèe tapeugöt. Kiban cara, qu anfusakum. Sabab watée Allah geupeurintahkan bak geutanyoe Yahudi reuloh agama, kon Yahudi geuyue po. Bék salah. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sebelum kita buat pemerintahan teubiet agama tanyoe tamong agama jih, gohlom seunang. Meunyoe meunan peuancô agama Yahudi, uroe nyoe 75% Yahudi telah dikuasai pemuda Islam. Pakon han geupoh lé Tuhan di Yahudi budok nyan ia reuloh agama. Sedangkan Tuhan leubeh awai, leubeh teupeu Allah Taala lam Quran geupeugah Yahudi reuloh agama, pakon han geupoh lé Tuhan. Meunyoe Yahudi geupoh lé Tuhan hai reuloh, hana reuloh agama, bateue Quran. Watée lheueh tabeuet han jeuet tabaca sadaqallahul azim, tidak benar. Jadi Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Sengaja Allah geupeurayeuk Yahudi, geupeulahé Yahudi, geupeuteuga Yahudi untuk poh Islam, untuk peuancô Islam. Ngat beutôi peue nyang geupeugah lé Tuhan. Meunyoe hana reuloh agama lé Yahudi, ka hana beutôi Quran. Sulet Tuhan tapeugah. Nyang keujeuet geupeulara Yahudi untuk reuloh agama, ngat beutôi peue nyang geupeugah lé gobnyan. Meunyoe meunan watée uroe nyoe ka nyata takalon Yahudi tukang reuloh agama, peue tapeugét lé geutanyoe teuma? Kiban tapeugét umi tiep poh Yahudi hana geuyue nyan lé Tuhan. Peue cit geuyue? Meunyoe ka nyata Yahudi reuloh agama uroe nyoe, peue kheun Tuhan? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe nyang geuyue lé Allah. Nyoe keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai tueng iseumayang man atra nyan nyoe, hana iseumayang bak tuboh teuh. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, mi dan sekalian, nyoe tapeugah keudroe teubaik lah peugah keuluwa lé. U Aceh peureulée beumeusaboh ureuëng Aceh. Bék meupake-pake, sabab Aceh rhot bak ulama that treuk. Bék salah, ulama treuk geubagi lom nyang teuh ulama nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh Yahudi, ibeudôh ureuëng jak teuh rumoh na. 100 boh iba suwa keunan teuh rumoh. Trok ulama. Itibée haba labah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan nyang ulama waréh Nabi. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Nyan nyang waréh Nabi. Tapi nyoe gara-gara haba ulama meupake ureuëng gampông teungoh ngon gampông Jawa. Berarti kon waréh Nabi nyan. Fitnah iteubiet dalam. Nyang keujeuet nyan bék salah. Jih han jeuet tanilai ureuëng bak pakaian. Han jeuet tanilai ureuëng bak pakaian mi. Qulubikum hatil a'malikum nyang peureulée kalon. Meunyoe meunan lôn peugah keu ureuëng Aceh ilée. Peureulée keu geutanyoe ilée tapeugah bacut. Pakon han meusaboh geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam, tapeugah droe Islam, tapi pakon benci satu sama lain. Nyang peureulée pertama gara-gara politik, nyang teuh politik bicah ureuëng. Nyang miseue watée piléh keuchik nyang teungoh. Keuchik siblah piléh, siblah pat keuchik piléh. Meunang pat keuchik nyoe. Siblah reh ka beungéh. Padahai politik pun salah. Bah masa talo, talo, saya menang, menang. Kabeh urusan kan. Lagée contoh politik di Aceh. Keupeue tapaké ngon politik? Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi ngon politik. Ureuëng Aceh, uroe jih ureuëng GAM, tanda kutip. Ngon Prabowo kiban? Lagée ié ngon minyeuk. Kon nyoe ureuëng GAM ngon Prabowo, uroe nyoe kiban? Lagée atra jih ngon atra jih ka. Nyan kan politik nyoe. Ngon peue tapaké ngon politik? Politik bloe 1000 bayeue 60.000. Him mie peubeudôh asèe bloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe, nyan politik. Nyang keujeuet bék meupaké ngon politik. Peue tapiléh-piléh ju meunang-meunang keudeh. Nyan. Kaum muslimin berbahagia, nyang peureulée tapeusaboh ukhuwah Islamiyah. Islam beugöt, akidah beugöt. Karena pakon nyoe peureulée. Lôn peugah mi bak droen. Ma pakon han teujadi atra geutanyoe, ci lôn peugah ilée. Ilmu lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat. Nyoe teubiet lam fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe, baru taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad," bila taturi Tuhan binasa diri tanyoe. Dia hana taturi Tuhan. Nyang keujeuet watée maté ureuëng lôn keulah bak lôn, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman." Seunang mama deungoe nyan. Hai rahmatullah, pulang ke rahmatullah, ka nyoe syeuruga teumpat teuh. Malah dong si ateueh pruet inong balai tak putôh dua, woe rahmatullah nyan. Pip sabu-sabu overdosis ulak darah maté, woe rahmatullah nyan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Atra Allah kon atra droen. Teungku Kasim jeuet peugah haba ngon droen karena kalam Allah. Deuh lôn deungoe droeneuh, droeneuh hôi karena sama Allah. Deuh lôn kalon umi karena na basar Allah. Teuga lôn karena kudrah Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, atra Allah. Geutarek pulang, innalillah milék Allah ka geucok pulang. Teujing ateueh peuntas, tertidur di sinoe. Babah teuhah han jeuet meututoe, mata teubleuet han deuh keumalon, geuluru han deuh deungoe, inong tari hana galak lé, tuleueng hana meugrak lé, badan hana mé-mé lé, ka geutarek pulang lé Allah. Innalillah milék Allah ka geucok pulang lé Allah, hana lé bak lôn. Kan ka beutinggai badan. Ho geuneuk sak lam tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuk culok lam tanoh keudeh bak sot. Meunyoe meunan kita tidak ada, kenapa bisa sombong? Nyoe keuhinoe peureulée beutakeunal Allah. Kaum muslimin berbahagia mak dan sekalian. Jadi nyang keulhée ilmu tasawuf. Pertama fiqah, kedua tauhid, keulhée tasawuf. Nyoe watée trok bak tasawuf, nyoe di sinoe umi baru bangkit rasa. Oh, trok bak tasawuf baru bangkit rasa. Bak Nabi na rasul pak keuchik. Rasul hana sulit. Sama kita punya rasa, rasa tidak pernah bohong. Bak Nabi punya rasul, rasul hana sulit. Sama kita punya rasa, rasa tidak pernah bohong. Yang berbohong kon rasa, babah yang berbohong. Jieb ié dua saboh, ié laôt saboh tima, kheun wali kota, soe nyang tabeue-tabeue, pat péng 10 juta. Cok péng sak langkeh, péng bi wali kota, jieb ié laôt. Beudôh ri tanyong, tabeue nyawa ié laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka na péng 10 juta. Nyang kheun tabeue babah, rasa item kheun tabeue. Han, meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana dusta, bak diri manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak tasawuf, isinan keuh baru bangkit rasa. Bangkit rasa neupajoh capli lé droeneuh. Tanjonga keueung, lôn pajoh lé lôn rasa capli keueung. Ban saboh kota Langsa pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Rasa saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkit rasa, baru isinan lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droe dan sakét lôn, lôn khianat droe meukhianat lôn, lôn peungeuet droe neupeungeuet lôn, lôn tulông droe meutulông lôn. Meunyoe ka lagée tuboh nyang saboh Islam, Yahudi ya 2 miliar ureuëng Islam. Nyoe tapi hana lé atra nyan bak manusia. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet hinan baru beutôi watée geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Sesuai dengan ilmu. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe nyoe banyak nyang munafék masih, munafék. Jadi meunyoe meunan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang tapeugah masalah Muhammad. Jadi mi dan sekalian, basyarun rajulun afdalul insan ibnu halal. Nabi Muhammad digelar dengan ibnu halal. Halal. Geutanyoe kadang-kadang haleue buet hana haleue cara. Lôn tuan peugah umi bacut nyoe sebagai uswah hasanah, beh. Nyang keujeuet dalam agama Islam, geuyue mita peurumoh untuk keluarga, berkeluarga harus na punya syarat tertentu. Abdullah geujak pinang lé Fatimah Syam, geutulak lé Abdul Muthalib han geutem. Padahai Fatimah Syam ureuëng kaya, ureuëng malem, mengerti dengan ilmu, tapi bukan Islam, bukan tauhid. Tapi dia mengerti dengan agama. Kami dan sekalian ureuëng kaya, geutulak lé Abdul Muthalib han geutem. Geupeukawen Abdullah dengan Aminah. Aminah nyan mi aneuëk Abdul Wahab, saboh nek dengan geuhnyan. Meunyoe meunan syarat mutlak dalam Islam. Meunyoe peureulée aneuëk beugét, mita peurumoh beugét, keuturonan beugét. Keuturonan mita. Mi dan sekalian, nyoe untuk tujuan ibnu halal, aneuëk halal. Sabab tanyoe di Aceh le that musibah uroe jih. Watée konflik Aceh, 32 tahun konflik Aceh, lahé aneuëk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyoe bahaya. Nyoe ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe, bék salah. Nyoe masa konflik. Nyoe lôn teumeung data bak TPS, tim penyidik fakta. 416 droe aneuëk bajeueng lahé. Óh lheueh nyan mi dan sekalian, uroe nyoe buet nyang geularang lé Allah tapeubuet lé geutanyoe. Peue nyang geularang lé Allah, "Wala taqrabu zina," jangan kamu hampiri perbuatan zina. Tapi toh tapeubuet, toh tapeubuet mi, tunangan aneuëk nyan buet geularang lé Allah. Peutunangan, buet geularang lé Allah nyan. Ilôn ka lheueh tunangan ngon aneuëk droeneuh, meunikah 3 thon teuk, tunangan sekarang. Asal tunangan, tiap malam minggu lôn hadir keunoe u dalam. Hadir u rumoh. Nyang lé awak pemuda-pemuda jih tanyong, "Peue buet Teungku Kasim keunan? Kenapa Teungku Kasim rumah tu tiap malam datang? Kenapa?" Itu tunangan dia, kita yang bisa lagi ke sana, malu sama kita. Ban tunangan ka beres aju, beres. Masuk ke rumah. Duduk ngon tunangan. Duduk berdampingan, peugah haba. Zina ada dua macam, Ibu. Zina kering, zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata dengan mata, bertemu kulit dengan kulit, zina kering, duek bicara-bicara. Mak, ayah, hana upen, Teungku Kasim datang tunangan. Peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, tat, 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 peugah haba. Ureuëng agam, sifeuet ureuëng agam lagée nyan, mak, meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa, nyan ureuëng agam. Nyan sifeuet ureuëng agam lagée nyan, droeneuh beuhati-hati dan beuneuteumé meu'en ngon ureuëng agam. Sabab ureuëng agam nyoe ladang syeuruga droeneuh. Ureuëng agam teumpat tamong syeuruga droeneuh. Sabab pakon? Watée Nabi Isra dan Mi'raj geukalon ureuëng inong meutumpôk lam nuraka, sehingga Nabi neutanyong bak malaikat, "Siapa itu mereka?" "Itu umat kamu Muhammad," kheun malaikat. Peubuet lam nuraka, gara-gara meukawen. Ureuëng inong gara-gara meukawen han jeuet keukhadam lakoe masôk nuraka. Seuteulah Isra Mi'raj Nabi meurumpok ngon sidroe ureuëng inong geutanyong bak Rasulullah, "Kiban cara Rasulullah takhadam suami meunyoe hai lôn meukawen?" Geupeugah lé Nabi Muhammad, "Jika na bak muka lakoe gata luka jiteubiet laneuh dan darah, saat lakoe gata jiwoe i blang di kantô di laôt, tabuka babah nyang na lam babah, tasuet lidah, talhieh muka lakoe teuh, dalam huköm Islam gohlom geukira khadam lakoe." Nyan ban brat ureuëng inong mi untuk khadam suami. Nyang keujeuet ureuëng inong tamong syeuruga lhée boh pasai sagai. Lidah jaga beugét ngon até, ibadat teupat watée, suami khadam bupah, asoe syeuruga watée maté. Sabab mi dan sekalian, ureuëng agam memang brok akai, walaupun brok akai nyan ladang droeneuh nyan. Bék salah, sabab lagée ureuëng peugah brok that pancuri Tanjong Ngai, sukét keudée cusaka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot engsé pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen na buet utôh geupeugah bintéh keudée. Adak meukan na pancuri Tanjong Ngai meubintéh keudée na papakék. Man brok bék manfaat rayeuk ka hana peue-peue. Ureuëng agam boh brok keudée. Nyan ladang droeneuh tamong syeuruga nyan. Tapi beuneuteumé, sabab pakon? Pang ulée hareukat meugoe, pang ulée beulukat lumpoe, pang ulée ureuëng inong lakoe. Nah, jadi peutimang lakoe beugét. Mi dan sekalian asoe syeuruga, sabab pakon geupeugah meunan, ureuëng inong pada dasar hana. Droeneuh hana dasar, nyang na si ureuëng agam. Geutarek rusok ureuëng agam geupeugét keu ureuëng inong. Eunteuk geukeumbali lom keu ureuëng inong, keu ureuëng agam basot pajan watée neumeunikah. Minyeuk khie bada keurikot, óh meuwot basot meugisa, asai bak tanoh, woe bak tanoh, asai droeneuh bak ureuëng agam, geupuwoe lom keu ureuëng agam. Pajan watée? Watée neumeunikah. Watée neumeunikah ngon ureuëng agam, mak hana lé diri droeneuh. Watée lheueh neumeunikah hana lé sampoereuna droeneuh. Maté lakoe neuh, maté ma neuh, payah izin lakoe, tanpa izin han jeuet woe. Tapi meunyoe i kota-kota inoe kiban cara udeb, ka kreueh ureuëng inong ngon ureuëng agam nyan, pulang tengok kana gaji. Itu neraka tempat. Apapun cerita jih, karena suami tidak bisa dibuat. Meunyoe lam huköm droe sebenarnya, neukeurija bak peugawée tanpa suami, tanpa izin suami, hana sah neupajoh gaji. Kiban lom. Nyang keujeuet mi dan sekalian, brat deungon suami. Tapi itu ladang droeneuh. Nyang keujeuet harôh neujaga beugét. Maka ureuëng inong geupeugét bak rusok ureuëng agam, kemudian geutarek lom geubi lom keu ureuëng agam pulang watée saat pernikahan. Nyang keujeuet ureuëng inong geupeugét lembut lé Allah Taala, keupeue? Untuk berhadapan ngon ureuëng agam. Ureuëng agam kreueh ureuëng jih. Bruek tangkurak kreueh. Tacok aneuëk batée, tapeuduek taéh. Meutamah han teungoh, teuh sabab aneuëk batée pih kreueh, tangkurak pih kreueh. Tapi meunyoe bantai tapasoe gapeueh u dalam, 3 menit lewat, talo nyang kreueh. Ya, tak menang nyang leumoh, nyang leumoh nyoe menang. Jadi, ureuëng inong berhadapan dengan suami harus lemah, harus lemah lembut. Karena pakon, mak? Bentuk neukalon mantong geubentuk droe lé Allah Taala ureuëng inong gét. Kulét ureuëng inong ngon kulét ureuëng agam kiban. Kulét ureuëng inong halôh. Óh nyan bentuk aneuëk jaroe, bentuk tuleueng droeneuh gét, lembut, halôh. Bentuk badan neuh kiban. Bentuk badan ureuëng inong gét daripada ureuëng agam. Ureuëng inong geubentuk lé Allah keumang u ateueh, keuieng geunteng, keumang u yup. Kan lagak droeneuh ureuëng inong. Ci meunyoe geupeugét lé Allah ureuëng inong beulagée badan kong, ubit u yup raya u ateueh. Hana ureuëng meukawen meunyoe meunan. Bék salah jih. Nyan ban indah geupeugét lé Allah. Nyang keujeuet mi dan sekalian geukeumbali keupada ureuëng agam lom. Maka droeneuh suami nyoe untuk ladang syeuruga. Ladang syeuruga droeneuh. Maka nyang peurtama sekali droeneuh, ibadat teupat watée. Óh lheueh nyan mi dan sekalian, lidah ngon até neujaga, suami khadam beugét. Sabab sifeuet ureuëng agam ka lôn peugah, meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa. Nyan bék salah droeneuh. Miseue contoh meunoe lôn peugah. Nyoe lawét nyoe neukalon keuadaan. Nyoe lawét nyoe neukalon, neurasa keudroe lawét nyoe. Allah sengaja geupeugét malam untuk istirahat, geupeugét uroe untuk bekerja. Nyoe Allah peugét. Uroe nyoe ibalek lé manusia. Malam untuk kerja manusia uroe nyoe. Uroe istirahat. Ci neupeurhatikan, koh ôk jameun mubeubeuet lom uroe koh ôk. Jinoe malam ikoh ôk dum. Peugét honda jameun uroe, jinoe malam ipeugét honda. Nyoe i gampông meu-ue jameun uroe, jinoe malam meu-ue ngon moto. Koh padé jameun uroe, jinoe malam ikoh ngon padé, ikoh padé. Jadi hingga uroe hana keureuja, malam keureuja. Meunan silakoe droeneuh, ureueng agam. Beudôh watèe uroe, watèe malam jak, poh 3 malam woe bak kafe. Keu poh 3 malam bak kafe nyan, kan? Ha, watèe woe poh 3 malam droeneuh ka teungeut sagoe jih, aneuk sagoe jih ka meukuwin. Geuneupeutoe bak droeneuh han geupeutoe lé, hai ka poh 3 malam, napa-napa ka khèh, peubuet keunan lom. Geuéh sagoe jih kan? Ureueng agam saboh jih geuéh, lakoe sagoe jih, aneuk sagoe jih. Hana toe ngon droeneuh. Singoh beungoh watèe habéh aneuk ijak sikula, barô geujak keureuja atra malam. Nyan, buet uroe geupeubuet malam, buet malam geupeubuet uroe, balek-balek keudroe nyan. Nyan ci neupiké that. Kiban cara neupeulaku, neudhôt, meutamah beungèh geuh. Nyang keujeuet sifeuet ureueng agam hadapi dengan secara lemah lembut. Kaum muslimin berbahagia, nyoe lôn peugah ilèe masalah Ibnu Halalun, aneuk Hali. Jadi tunangan mi lôn peugah bak droeneuh nyoe buet geularang lé Allah. Sabab ureueng agam meunyoe gohlom meurumpok hana salah sapeue. Meunyoe ban tunangan nyan hana salah sapeue. Nyan, meunyoe ban meurumpok, tapi ban kana aneuk meudua boh nyan ka salah ban keunong, ka ubeut eungkôt, ka rayeuk beulangong, ka tabeuet kuah, ka khèh nafah, ka hana gleh irah ija, meureuh that bai magun. Sika salah meunyoe kana aneuk. Nyan sifeuet ureueng agam. Hana patéh neutagun bu teungoh beungoh. Neuboh bu lam piréng, neupeuduek ôk teuk lam pingan bu. Neupeugoe lakoe, ya pajoh bu. Nyan piréng watèe geukalon ban geubeuet sendok siôn, tiga, ôk meukaleueng siôn lam piréng, ôk lam pingan bu. Nyan pingan geuproh, droeneuh geudhôt. Meureuh that ka magun, ôk-ôk lam pingan. Nyang beuklam babah langôi lam babah, meulapah jih geupeuleueh, hana beungèh. Sabab peureulèe droe. Nyan sifeuet-sifeuet bak ureueng agam bèk hana tu'oh. Nyang keuh cara beuntu'oh cara ngon ureueng agam. Kaum muslimin berbahagia, lôn tunangan ngon aneuk droeneuh. Nyoe jaga, nyoe buet Rasulullah nyoe. Buet Abdullah ngon Aminah, lahé Nabi Muhammad. Ma tunangan. Tunangan lôn jak sabé keunan. Meunikah 3 thôn treuk, bak saboh malam ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto busoe, jeuem ka poh 12. Geukheun lé mak, lé calon matuan, peugah bak aneuk, kapeugah bak teungku, bèk kabi woe lé. Kayue éh inoe keudeh, singoh beungoh geuwoe ka jula malam, ban moto pih busoe. Ibadah aneuk jak peugah teungku, geupeugah lé mak, geuyue istirahat di rumoh mantong. Jeuet, hai nyan jak peugah peue jeuet. Maka gayong bersambut keunan awak nyoe nyan. Nyang kan ka cocok that ka, éh lôn hinan. Éh lôn arak kama jéh, aneuk kama nyoe, ma kama jéh. Tapi ingat, Iblih hana pernah jiôh ngon geutanyoe mak. Selalu dibisik lé Iblih. Beudôh lôn jak tok-tok pintoe. Geudeungoe lé mak hana geupeureumeun, sabab imak ipeugalak keu lôn. Ibuka pintoe lé calon tunangan lôn, tamong lam kama. Terjadi perzinaan. Mi dan ayah sekalian, geukheun lé ureueng, "Man teungku droeneuh Teungku Kasem neupeubuet cit nyan, meu'ah lôn peugah." Watèe muda-muda lôn, abéh dakwah hana luwa lôn éh bak rumoh panitia, ikheun lé ureueng, "Teungku Kasem bèk kabi woe lé, ka ipeuéh bak rumoh panitia, singoh beungoh geuwoe. Tapi bèk kapeuéh i luwa, ikab lé jamok. Kapeuéh lam kama ju sapan éh dara dua, hana peue tabagai nyang teungku." Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droeneuh ngon atra nyan? Hanjeuet. Syekh Barsisa 1000 droe murit ipe lam awan, aneuk dara gob geupeuraya pruet. Aneuk murit 1000 droe ipe lam awan, pulang geuh nyan. Tapi aneuk dara gob geupeuraya pruet. Nyang keujeuet bèk tapeugah ilôn teungku, hase tapeuteungku droe ngon beulukak ngon tumpo, ngon nyan hai lhab, hana peugah teungku keunan. Ilôn ka tuha lom roh laéh teubacut-bacut nyan. Asai toe roh meukeureuja nyan. Nyang keujeuet hinan han geubi peutoe lé Allah. Wala taqrabu zina. Kan? Nyoe gara-gara tunangan nyoe. Tajak sabe, itu dekat dengan zina. Mi dan sekalian, terjadi perzinaan. Meunyoe tahuköm ngon desya mi sigoe tameuzina, 40 thôn hana teurimong tobat lé Allah. Man seulama udeb na lhèe goe meusti tameuzina, pat umu tatobat. Keucuali tatu'oh tobat barô. Meunyoe tatu'oh tobat na ilmu seb syarat geuteurimong lé Allah. Sabab na saboh ceurita, sidroe aneuk muda jameun Rasulullah jih keureuja asai malam kueh kuburan cok kafan bak keudè. Asai malam kueh kuburan cok kafan bak keudè. Bak malam nyan iteumeung teuk ada aneuk dara tari that saboh. Paih itarek kafan aneuk dara teulanjang putéh, muplek-plek putéh, maté po peuet seupôt. Jadi terasa gairah, timbul gairah jih, bai kala aneuk dara nyan ka teulanjang. Ibuka pakaian, dibersetubuh dengan manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba. Bit-bit kah manusia biadab. Nyoe dum lôn, nyoe dum lôn kalau alam barzakh ka suci lôn. Tu berhadapan dengan Allah, trok até kah ka peujunub lôn lom. Bit-bit manusia biadab kah. Teukeujot jih ikalon manyét ipeugah haba, iplueng. Iplueng bak rumoh Rasulullah, ineuk tamong dalam hai jeuet meurumpok ngon Abu Bakar. Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue teuma?" "Lôn Abu Bakar rasa desya lôn, neupeutaubat lôn, ba lôn bak Rasulullah keuneuk taubat." "Peue desya?" Ci peugah. Raya that ci ka peugah. Iceurita meunoe, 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 meunoe. Geucok lé Abu Bakar geupeutamong dalam. Meureumpok ngon Rasulullah ipeugah, "Rasulullah raya that dosa lôn, neupeutobat lôn Rasulullah." Peue dosa kah? Hana jeuet peugah. Soe rayeuk ngon langét ngon bumoe? Rayeuk dosa lôn. Soe rayeuk ngon aras kursi? Rayeuk dosa lôn, Rasulullah. Soe rayeuk ngan sifeut Rahman Rahim Tuhan, kasih sayang Allah? Soe rayeuk? Nyan hana lôn tu'oh, peue dosa kah ci peugah. Iceurita teuk. Asai malam keureuja kueh kafan cok kuburan, cok kafan bak keudè. Bunoe Rasulullah teudapat saboh manyét jeunazah paleng tari mantong udeb peurasaan. Berzina lôn manyét, manyét berbicara. Nyoe keuh dosa lôn. Ukhruj kheun Nabi, teubiet. Hana geuteurimong nyang tobat lé Allah. Mi dan sekalian, dum bak Rasulullah ka geutulak, hôi jak jih. Jiplueng buntang banteng reubah meukhom-khom muka bak tanoh. Jiklik bak Allah, darah ka teubiet bak muka, jiklik bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeumaté lôn sigohlom neuteurimong taubat." Ho lôn jak, sedangkan bak Rasulullah han geuteurimong taubat, han geupeutobat. Peurintah Allah hijab terbuka, doa geuteurimong, peurintah Allah bak malaikat, "Jak bak Muhammad, cok aneuk muda nyan yue peutaubat, nyang teurimong lôn kon Muhammad." Kaum muslimin berbahagia, geubeudôh Rasulullah peurintah sahabat cok aneuk muda puwoe seumanoe, seumayang, Nabi keu imum jih keu makmum. Saboh ayat barô geumè rakaat, ayat pertama geumè rakaat, geumè ayat rakaat pertama lé Nabi, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir." Putôh jantong até keunong Saifullah. Reubah u likot, meninggal dunia, dakhalal jannah. Allah jamin syurga. Tobat nyang seubeuna, tubu ilallahi taubatan nasuha. Tapi geutanyoe mi kiban tatobat, ho taneujak, sedangkan ilmu tahana. Contoh meunoe lôn peugah. Barô beutôi tatobat, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Serah diri kepada Tuhan nyang udeb hana pernah mati. Tuhan hana taturi. Nyang keujeuet lôn na pernah sigoe 2003 lôn peuglông seumayang asa, blah noe peudawa rayeuk. Tu 2003. Jadi, watèe nyan awak GAM nyoe lagèe nyoe iduek bak binéh, bak idam sampéng meuseujid. M16 sikrek ateueh bahô. Nyang meunoe iduek, ipreh lewat moto Rio bak jalan, ineuk timbak. Paih lewat moto Rio, dum itimbak. Hana keunong. Alèh sirai plueng itimbak, alèh pèt mata. Unan toe birèe moto hana keunong. Jidong moto, jigrob brimob, meujibren teuh inan sumber budé. Rrrr, jiseram lé brimob. Jadi, kamoe teungoh seumayang asa peuet di meuseujid. Sidroe makmum, sidroe imum, lhèe droe makmum, makmum teumasok lôn. Paih teungku imum keuneuk rakaat, keuneuk rukuk rakaat nyang keudua, bri brimob ka itimbak. Rrrr, itimbak. Teungku imum geurukuk aju, Allahu Akbar. Hana geubeudoh-beudoh lé nyan nyang ka gura nyan. Nyoe meunyoe lôn crôb lôn, ka kon lôn pike lôn. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrôb kan ka jeuet 14, nyoe ka kon lôn até lôn. Lôn kalon geuh nyan, geuh nyang ka reuloh seumayang geuh, lôn tamong lôn u dalam. Ka jeuet lôn teungku imum, hana lôn tamong lôn, reuloh nyoe dua droe teuk, nyan cit ka reuloh peue tapike nyan. Bèk reuloh jih dua droe teuk. Kan ka jeuet lôn teungku imum, lheueh seumayang lôn tanyong, "Hai teungku, keupeue teungku crôb teuh keuneuk rukuk keudua rakaat tanyoe?" "Mah hana kudeungoe teubudé nyan bak lôn." "Kon teubudé lôn tanyong keupeue neucrôb." Geupeugah teuk, "Hana jeuet peuteun lé teungku, tantang si ikeue lôn aneuk budé." Memang ikeue lôn peugah, tapi M16 han beureutoh bintéh meuseujid, keucuali GLM. Lôn peugah lôn, "Hai teungku," lôn kheun. "Hai teungku, salat mi'rajul mukminin, seumbahyang mihreuet ureueng mukmin." Makna mihreuet naék. Itanyoe hana taék u langét, tapi taseumayang iktibar jih mihraj. Salat mi'rajul mukminin, mihreuet berhadapan ngon Tuhan. Tanyoe lam seumayang umi meukeue-keue ngon Tuhan. "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah. Meukeue-keue deungon Tuhan, peue takheun lam seumayang. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, ibadat lôn, udeb maté lôn demi Allah. Lôn pulang keu Droen, hai Tuhan. Oi musoh udeb keupeue geucrôb. Ini peugah tak? Sabab pike Tuhan di langét. Watèe Isra Mi'raj Nabi idéh Tuhan. Padahai Tuhan kon di langét, di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. "Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Muhammad, meunyoe tanyong hamba lôn, bak lôn, peugah lôn toe deungon jih. Tuhan toe ngon geutanyoe, dekat tidak tersentuh, jauh tidak ada perantara. Di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. Tapi geutanyoe siteungoh-siteungoh keudroe teuh, maka tabertuhan dengan yang lain. Hana tapercaya sepenuhnya kepada Tuhan. Karena apa kan? Keimanan teuh mantong leumoh. Meunyoe meunan mi, meunyoe tameuzina mi dan sekalian, barô jeuet tatobat bak Allah. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang keu beusempurna taubat, barô geuteurimong meuhan kiban cara dan peulaku. Nyang keujeuet maka lôn peugah, seandainya Tuhan kon lahé Nabi Muhammad, kon Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah, geutanyoe gura mi, meunoe lôn peugah ilôn. Sigohlom Nabi Muhammad kon na nabi laén, asai na keujadian geulakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi umat lôn beukeunong bala." Geupeutrön bala lé Tuhan keu umat nabi laén. Nabi Musa meunan, Nabi Daud meunan, seulagala nabi-nabi asai geulakée bandum. Tapi Nabi Muhammad hana. Sabab Nabi Muhammad berlaku, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad nyoe, lahé Muhammad menjadi rahmat. Watée Nabi geujak u Taif, ipoh lé awak Taif patah teulheueh igoe. Trön malaikat, "Izinkan keu lôn aku gulong awak Taif." Nabi Muhammad geutulak, "Han, bék. Pakon teuma bék ka ipoh droen, adak ipoh lôn bék." "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk pada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Seandainya hana lahé Nabi Muhammad mi, nyang tapeubuet, peue nyang tapeubuet desya deuh lam donya. Tapi lahé Nabi Muhammad han geubi atra nyan. Rasulullah geujak sambot Khalid bin Walid. Di taman kuburan pahlawan goyang saboh kubu, bui teubiet. Neupeuriksa lé Nabi kubu ureuëng Islam. Pakai teubiet bui. Hasil pemeriksaan tetesan iek lam seuliweue hana geuthée. Geumai lam seumayang, óh maté bui teubiet. Geubeudôh Nabi geutadah jaroe ateueh keu u barat. "Bék neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malée ngon umat laén. Uroe akhirat siksa umat lôn hana kuasa droen Allah." Habibullah kekasih Tuhan, hana bala. Nyang keujeuet watée lôn peugah lé lôn tsunami Aceh kon bala geubi lé Allah u Aceh, lôn dihujah umi lé gob. Ipeugah lôn bangai, lôn pulan, lôn pulen. Droen peugah haba ikét ka teupeu, meuneubeuet pitan ipeugah, peue neupeugah kon bala, nyan kon bala geubi lé Tuhan. Ilôn teutap hana lôn patéh bala. Sabab pakon hana bala lam donya. Mai jih peugah bala, meunurot peumahaman jih, iji kon meunoe iji nyan. Iji paham maséng-maséng. Tameudawa hana peureulée tameudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Tameudawa ngon ureuëng bangai, tanyoe talu. Ilôn peureunah itanyong lé ureuëng nyang ipat i daerah Kuta Blang. Kamoe, kamoe deungoe droeneuh peugah haba ikheun bak lôn. Tapi kamoe Muhammadiyah, kiban meunurot droeneuh kiban Muhammadiyah. Lôn peugah ilôn hana lôn tuoh, lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah ureuëng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureuëng ikot buet Nabi, geuikot atra Nabi keu Ahlussunnah, geukeureuja Nabi peutunjuk keu Muhammadiyah, iéleumé saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe saban iéleumé. Meunyoe saban pakai meupaké ureuëng, imeupaké wah han sép iéleumé lôn peugah ilôn. Bukti manoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan ka lheueh péng. Meurumpok ngon lôn, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Ka bi péng, ka bi bu, ka bi kupi-kupi keu lôn, kah ka kaya ka jeuet keu menteri hewan. Seupôt singoh meurumpok keulai, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang ka bi péng bukan tipak lôn nyan. Oh, nyang kutrom ni peugah nyan. Meunyoe takheun menteri hewan, ureuëng hana beungéh. Oh, takheun menteri asèe beungéh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan ureuëng asèe-asèe u dalam. Ci peugah that. Jadi ureuëng hana muphom iéleumé nyoe bék salah. Imeupaké ureuëng wah han sép iéleumé. Hai beuladé gurutée na gampông saboh. Beuladé gurutée na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis. Di Portugis hanjeuet basa Arab. Di awak Arab peugah lam, di Portugis peugah no. Kai meulhö dua. Trok ulama nyang na iéleumé keupeue kon paké sabe-sabe Islam. Kon meunan Abu. Iji peugah lam, ilôn peugah no. Bandua keu jipaké. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh jeuet gampông nyan lam no gampông tidak-tidak. Hana paké lé tak keunoe. Nyang bék salah. Jadi meupaké ureuëng wah han sép iéleumé neupeugah baroe. Jadi mi dan sekalian asal surga, nyang keujeuet tsunami kon bala. Ikheun keu lôn lé ureuëng barangkapeue, bai keu gadang hana peue. Ipeugah lôn hana leumoh ureuëng, droeneuh ureuëng, lôn buet meukat ubat, droeneuh ureuëng meukat ubat ipeugah. Peugah meuteupeue-teupeue dan memang buet meukat ubat, mampu salah teuma. Teuh peugah haba u Jakarta kan diundang lôn u Jakarta, lhée boh komunitas tu nyang kali diundang, komunitas Samalanga, komunitas Kupi, Kesatuan Ureuëng Pidie, komunitas Bireuen. Nyang Malaysia pih na lôn peugah haba. Malaysia tu nyang kali keudeh, pasi Pulau Pinang. Teungku Kasim dari Aceh, penjual obat kaki lima. Teutôk keunan ilakée meu'ah bak lôn, lakée meu'ah Teungku kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Ya, keupeue ilakée meu'ah, peumbôh keupeue peugah. Rupanya ilakée meu'ah ureuëng meukat ubat nyoe hina bak pandangan ureuëng gampông awak meukat ubat. Hina. Lôn peugah ilôn hana payah lakée meu'ah, hana hina meukat ubat. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto peue meukat pliek meurot droen meukat ubat. Mapa hana hina gob, mapa kan Teungku Kasim hina meukat ubat? Kon hina karena buet. Buet hana hina, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah kheun Tuhan, lôn bi buet kah. Pane na hina buet Allah bri. Nyang hina bak ureuëng gasien Teungku Kasim, kon ureuëng kaya. Meunyoe gasien kon meulôn, droeneuh pih hina. Miseue droeneuh gasien hina, neuboh nan aneuk na Abdullah. Tapi droeneuh gasien, ata rayeuk aneuk hana ihôi Abdullah, ho nyang jai Dolah ihôi. Ata Tuhan nek lai keu meunan. Taboh nan lé mak, taboh iboh nan aneuk, taboh nan aneuk Ismail. Kon geuh nan Ismail, ata rayeuk ikheun lé Ismail. Ata Tuhan nek peugah meunan. Tapeudong di tangen, hanjeuet ijak gob, teupo rangkeum ipeudong meutajak hanjeuet nyan. Geujaweueb keuchik, atra imaén lé maon nang peugah. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe, tapeudong ikeue meuseujid raya, watèe mugreb meujangak-jangak ureueng tatari moto nyan. 3,5 M taboh yum. Oh, buka pintoe meujungkat lagèe seup sa geude. Super moto droeneuh kalon. Geujaweueb Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Teungku tajwid roh ma makhraj leungkap. Nyan wab na péng. Nyan ben tupai hana tupai droeneuh. Kon karena meukat ubat. Bèk salah. Ma ureueng meukat ubat sulet. Meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat inoe. Imum chik meuseujid dum sulet inoe. Nyang sulet. Panitia meuseujid inoe dum sulet. Meunyoe keu sulet. Peue takira keu sulet? Meunyoe takira keu sulet inoe lam gampông dum ureueng sulet. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, tron wali kota geujak peunyang aneuk miet geujak peudong keunan hana sulet nyan jipeugah that. Sulet. Nyoe sulet panyang iduek sulet keudroe peumeucéh keudroe. Pat Jakarta, SDA, Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, lambang Ka'bah, péng rujak waji cu. Nyan meukat ubat, nyan baroesa nyang kat lom BKI Yahudi nyan lé Jokowi baroesa. Yakut keumah nyan. Nyan Yakut keumah, wena péng haji ngon lé jibeuet. Peue takira, pancuri bandum Jakarta, doi itam gata pak bui, buet haji. Nyan kan buet nyan kalon. Bai noe asai na péng, udeb noe asai na péng, insya Allah kalon. Asai ka na péng meukarat-karat jak waji. Nyang keujeuet 20 thon treuk, uroe nyoe neupasoe 20 thon treuk meungjak. Bandum jak waji. Woe ideh, woe ideh pengertian ureueng phon desya. Nyang keujeuet meukarat-karat jak keudeh, asai woe ideh phon desya. Geupike bak jak keudeh mak keudeh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn beusuci sinoe, baru bangkat keudeh. Beusuci sinoe, Jrông Nga, jan Tanjung Nga, Tanjung Nga lé. Nyoe hinoe beusuci, baru lah jak keudeh. Jih peulahé syariat sagai, peudeuh syariat. Trok keudeh piléh aneuk batée, rom jén beubinoe batée. Bèk ilée noe, bèk ilée jén beubinoe batée. Meucanggup purée han maté tarom. Cok reng lempar keumarah. Ha, rom jén. Mi, nyan jén syariat geukoh takue Ismail lé Ibrahim. Iganggu lé Iblih. Geurom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujitreun geulanteue malam nyoe beujitak lôn ikeue droeneuh keuh ideh. Kheun jih hakikat jih. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di yuem blah rawie nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek meurôh-rôh. Di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até bèk lé keudeh program jak rom jén. Asai buleuen haji cok batée jak u likot meuseujid engkau aju inoe. Lhèe ga haji ular jén-jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyoe asai woe ideh ampôn desya geupike lé ureueng. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, umi, meunyoe meunan ingat nyang ulôn tuan peugah. Nyang keujeuet geutanyoe mi, nyang peunteng jih bèk salah. Kon keudeh, kon nyan syariat jih bèk salah. Maka watèe na péng, nyang peunteng péng halal, kaum muslim berbahagia. Halal tamita jih. Buka. Nyoe kembali kepada bunoe lom. Meunyoe meunan mi dan sekalian asal syurga, nyang keujeuet, geutanyoe kan aneuk geutanyoe nyoe. Kembali bunoe dasar, peugah bèk plueng dasar. Jadi meunyoe meunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu halalun, aneuk nyang haleue. Jadi haleue cara dan haleue buet. Kami. Meunyoe meunan nyang keujeuet jih kan, pekerjaan tameuzina bunoe lôn peugah nyoe kan teungoh lôn peugah masalah zina bunoe karena teungoh tunangan berzina kan. Sehingga rot mencaplok kepada peristiwa tsunami. Tsunami nyan kon bala, sehingga ipeugah lôn ureueng meukat ubat. Tsunami kon bala. Tsunami Aceh kon bala. Mi geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina. Geubri bala lé Tuhan uroe akhirat, beunalée uroe agam raya ubé bak u panyang óh nan. Nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geupulang bala nyan i donya lé Tuhan, óh na uroe kah hanjeuet ijak moto lé Medan. Ka meucurôh-curôh ngon atra ureueng agam dum. Lagèe mi lam rak tu tadi. Kiban cara nyan tu. Jadi hana bala lam donya bèk salah. Lam donya nyoe mi hana bala. Bèk salah. Nyang keujeuet inoe rata sagoe ureueng meuzina. Bèk salah, rata sagoe ureueng meuzina. Bèk tapeugah ilèe pat laén, saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Kan sigaga tanijak keudeh u Medan. Meunyoe hinoe keunan tahu wong siga uroe kan ka trok nyan. Trok keunan taseutôt anugeurah, ho neujak apak, ho neujak u Medan, that nyan pu. Nyang ka teunyan loma barang hana droe mantong jeuet. Ka mungken takeubah nyan tajak keudeh u Medan. Meunyoe meunan geupeugah lé, geupeugah bak alif ba, alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan himpon jeuneh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha, ha halimun Tuhan Karim geumaséh that. neukurniakan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Gét tapeubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah. Pajan geubalah? Uroe akhirat. Hinoe hana. Hinoe ad-dunya mazra'atul akhirah, ladang teumpat udeb akhirat. Meunyoe meunan mi lôn tuan barô keumbali bunoe. Ka, teujadilah lôn aneuk droen peurzinaan. Nyoe ngat meurumpok jroh, bèk salah. Ngat neutupat treuk pakon yah geuh Abdullah Nabi Muhammad, pakon ma geuh Aminah, pakon han geupiléh Abu Lahab mantong lé Tuhan yah Nabi. Kafé geucok nyang Islam Saidina Hamzah. 10 boh aneuk Abdul Muttalib ban 10 agam, pakon beumusti Abdullah yah geuh, pakon beumusti Aminah ma geuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mi bacut. Bèk sidroe seupôt. Sabab setiap pembicaraan nyang na bak Nabi beuna contoh keu geutanyoe untuk tujuan nyang keu geutanyoe. Contoh geubri lé Nabi keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asai syeuruga ka teujadi peurzinaan. Rot manikam lôn malam nyan ngon aneuk droen. Awak nyan buleuen ukeue hana teuka kuto. Lôn bloe ubat, lôn bi lôn jieb, hana jalan. 2 buleuen ka hana jalan kuto. Program meunikah 3 thon treuk, 2 buleuen ka teulambat. Kiban tacok keusimpulan, bèk karu-karu peunikah aju keudeh, bèk malèe Teungku Kasem, han ya eu dakwah lé treuk. Ka keu peunikah aju, diam-diam peunikah. Nikah jih sah. Nikah jih sah mak. Na ureueng peugah hana sah, salah. Sah nikah. Jadi meunyoe jih sah nikah ngon lôn, ka lheueh sapat, lheueh lom. Lahé aneuk singoh agam. Aran nikah nyoe sah, lahé aneuk agam. Meunyoe lahé aneuk agam bak lôn hana wajéb cok pusaka meu-1000 rupiah bak lôn. Sabab aneuk nyan hana beubangsa keu lôn lé Allah, hana geubri keu lôn, hanjeuet boh bin Kasem hanjeuet geupeugah nyan. Bin Muhammad Kasem hanjeuet, hana keu lôn aneuk nyan geubri lé Allah. Keumai. Keumudian meunyoe lahé aneuk inong, nyoe nyang bahaya. Nyoe ingat-ingat, meunyoe na teujadi, taubat bak Allah bagah-bagah, mita jalan keuluar, bèk peutheun gengsi. Tengok, ngon hana peue gengsi, maté teuh, keucuali han maté teuh. Meunyoe kira-kira maté, bèk peutheun gengsi. Meunyoe lahé aneuk inong, meunyoe lahé aneuk inong mi, seandainya hana lôn meukawen ngon ma jih, 'oh rayeuk aneuk nyan ngon jih wajéb meunikah ilôn. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon nyan wajéb lôn meunikah. Tapi karena ka lôn meunikah ngon ma jih, hanjeuet lôn meunikah ngon jih lé. Sehingga aneuk nyan ka rayeuk, ka dewasa, ibeudôh ureueng ilakèe meukawen bak lôn, ipike nyan aneuk Teungku Kasem. Memang lam tuléh Teungku Kasem iteubiet, tapi Tuhan hana geubri keu lôn nyan, haba i luwa nikah. Ibeudôh ureueng ilakèe meukawen. Watèe ilakèe meukawen, hana lôn peugah nyan aneuk bajeueng. Seumena ureueng peugah pih tapoh ureueng peugah. Tôb seribu bahasa. Nyan cok ladôm barô cok jih peue lôn peunikah keudroe, peue lôn ba u kantô. Peue wakilah, lôn peunikah keudroe pih hana sah, karena kon keu lôn aneuk nyan geubri, lôn bri wakilah u kantô pih hana sah. Di kuaket hana geuteupeue nyan. Hak geuteurimong wakilah, hana sah, geupeunikah, hana sah nikah. Iéh awaknyan lahé aneuk limong boh, ban limong boh aneuk bajeueng. Limong boh aneuk nyan rayeuk lom, ipeusikula lom, ibi bu lom, ipeukawen lom, lahé saboh-saboh limong, 25, ban 25 aneuk bajeueng lom. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeusikula lom, ipeukawen lom, saboh-saboh limong, ban 125 aneuk bajeueng lom. Sehingga sabe-sabe aneuk nyan bajeueng-bajeueng meuketurunan sampai kiamat donya bajeueng. Neuduek neuseumike sang hana gampông nyang hana atra nyan. Meunyoe kana teujadi pakiban, sebaik-baik manusia yang mengaku dirinya bersalah. Meunyoe kana, stop. Kiban cara ta-stop. Islam hana geupeubrat lé Allah. Islam tiep seupôh coh boh goe. Jalan keuluar na, mi dan sekalian. Meunyoe na aneuk inong, bèk lôn bri wali nikah, hana sah. Pakiban cit, jak bak kuaket, droe jiseurahkan diri keupada kuaket. Maka hinan geupeugah kuaket wali aneuk bajeueng. Nyang kuaket tukang peunikah, bèk droe, bèk lôn. Nyoe ban nyan sah mantong, 'oh jih sagai bajeueng, aneuk hana lé bajeueng. Tapi bak tatôb bak masyarakat, malèe teuh, sehingga lagèe nyoe teujadi. Nyoe keuh jeuet mi dan sekalian asai syeuruga, maka Muhammad digelar deungon Ibnu Halalun. Artinya lahé haleue cara, tapi haleue buet hana haleue cara. Nyoe keuh mi dan tuan peugah droe. Maka coklah keupada geutanyoe kiban cara takeureuja. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Soe peucaya ureueng inong? Pakon geuboh na ureueng inong amanah? Droeneuh nan i Fatimah, i Rabiah, i Syariah. Tapi watèe maté na hana geupakèk nan nyan. Watèe maté neuh, trok lam kubu geujak teungku imum geutalkin. Ureueng inong hana geuhôi Fatimah, "Ya amatallah," geuhôi lé ureueng inong bak talkin manyét. Ureueng agam hana geuhôi, "Hai Muhammad Qasim bin Sulaiman," hana. Meunyoe lôn maté geuhôi Teungku Imum, "Ya Abdallah." Ureueng inong amatallah, ureueng agam, "Ya Abdullah." Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Amanah terpercaya. Soe peucaya droeneuh? Allah. Allah peucaya droeneuh, kon ureueng laén. Watée lahé aneuëk, "Kullu mauludi yuladu alal fitrah." Aneuëk nyang lahé beureuséh. Ho geujok lé Tuhan bak ureueng inong. Maka droeneuh ureueng inong, ureueng keupeurcayaan Allah, terpercaya, amanah. Inoe lam watée udeb jeuet neuboh nyoe neuboh jih, tapi watée maté keumbali keupada amatullah. Amatullah, keupeurcayaan, nyang peucaya Allah. Allah geupeucaya droeneuh watée lahé aneuëk geujok bak droeneuh. "Kullu maulidi yuladu alal fitrah." Geujok bak droeneuh aneuëk lahé. Nyan, hana geupeucaya ureueng agam. Meunyoe geupeucaya ureueng agam, hana rayeuk aneuëk, meuudeb pih hana aneuëk ngon ureueng agam. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, ureueng inong meunyoe jiklik aneuëk ganyang-ganyang geuklik, maka Allah geujok aneuëk bak droen, droen sayang keu aneuëk. Ureueng inong geuklik, han, ureueng agam hana sayang keu aneuëk. Neuboh aneuëk laén teungoh beungoh, neupeugah bak lakoe, neuyok-yok sinyak tiap, neujak u pajak. Meunyoe jaga, neuyok-yok aju teudang kuwoe lôn. Leupah droen jak, iklik aju. Geuyok-yok aju laén. Kula bak takong ateueh sai lidah keu nyan. Nyan ngon ureueng agam. Ureueng inong hana, ureueng inong geuklik, jangan geuklik aneuëk nyan ban tamiah ureueng. Geujok ma aneuëk bak ureueng agam itu han. Nyoe geujok hai teuma udeb aneuëk meusaboh. Nyoe geujok bak droen, droen keupeurcayaan Allah, terpercaya kan. Maté lakoe tinggai droen aneuëk dua boh. Lôn jamin aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet, iteumeung sôk bajée, iteumeung rayeuk ngon droen neupeutimang. Maté droe tinggai lakoe aneuëk dua boh. Nyan jeuet peugah surat aneuëk nyan iteumeung pajoh idong teuh uroe. Ureueng agam hana geupeutimang-peutimang aneuëk. Teuga that geusaba 8 uroe lheueh maté droen. Nyan tamong keu siuroe uroe, asai ka seupôt, seugook lagée aneuk amplam leumo li. Nyan cok honda beurangkat. Pat na inong balée meukat aneuk, nyan keuh inong teungku keudroe. Poh 12 malam, woe keudroe keu geuteumeung peutimang aneuk cit peugah that. Iya idong iteumeung pajoh. Nyang keujeuet maka aneuk geujok bak droeneuh, bak ureueng inong. Maka amanah terpercaya. Nyoe keuh inoe keupeurluan ureueng inong beuna ilmu agama. Nyan, bék salah. Maka keumbali bunoe syarat piléh ureueng inong. Peurtama, keuturonan beugét. Ya, piléh keuturonan. Meunyoe ureueng Pidie jameun na nyang meukat Kulah Simpang. Watée iwoe ka na peurumoh. Nyang meukat 15 thôn Kulah Simpang. Bak iwoe ka geupeugah lé ma, "Ikah ka lheueh kuba tunangan ngon aneuk apa, gai apa, apa." Meuteupeue tai, nyan ban ureueng Pidie jameun meukawen. Pakon geupiléh keuturonan. Uroe nyoe kon asai meusareueng hana masalah, nyang peunteng dho beujak adek u 100 boh, keuieng bupah, nyak dai a bijéh-bijéh beurangkapan hana masalah. Nyang peunteng bahai nol ka nyoe. Hana piléh lé nyoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah padahai geuyue piléh nyang keuturonan beugét. Karena pakon? U liem tapula teutap liem batée muboh. Jadi beugét nyang peurtama. Maka geutanyoe bansa geutanyoe sibangsa gét. Teuma taböh kada droe teuh nyang meunan droe teuh hana masalah. Eunteuk iwoe basot bayeue na. Nyang pajan Teungku teuma lôn iwoe Aceh basot, nyan meunan tanyong pajan meunoe lôn peugah biôk. Atra nyan bandum kana, kana bak Allah. Bruek jeuem, bruek jeuem, geupeugét jeuem ubé noe raya. Adak raya jeuem tapeugét bruek jih, nyang leumboi teudah 12, han jeuet pakai 13. Ka nyoe lé. Tapeugét jeuem ubé noe, jeuem kan 12 boh leumboi cit, kan. Jadi rayeuk jeuem pih 12 leumboi, ubeut pih 12 leumboi. Nyoe jeuem poh padum, nyoe jeuem poh 11, miseue tapeugah. Poh 12 kana lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 putra. Jarôm. Jarôm gohlom trok bak poh 12, poh 12 kana. Meunyoe meunan, atra nyoe ka meutuléh bandum di azali. Watée Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun," ka lheueh meutuléh dih. Peue nyang tapreh? Qadarullah, takdir Allah sagai. Nyoe qadarullah belum datang. Atra nyan atra kana bandum. Nyang lagée korona barosa, ka dawa ureuëng ngon korona. Korona Cina paléh, nyang Cina PKI. Pane bak Cina korona bak Tuhan. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Korona nyoe ka awai kana, bék salah. Ma nyang boh nan korona, nyang boh nan korona ureuëng ahli peunyakét. Kon Tuhan boh nan korona ureuëng ahli peunyakét, lagée boh nan batée incin. Soe boh nan batée incin? Ureuëng plah batée incin. Tajak bak ureuëng plah batée incin, nyang batée nyoe peue batée awai itam, Black Jet keu apa. Nyang mirah itam, Bio Solar keu apa. Nyang kuneng peue batée awai, batée apel. Nyoe nyang mirah, Delima, nyang ka ureuëng nyan nyang boh nan batée. Boh nan kaya ureuëng plah kaya. Cok kaya saboh gleh, peugah keu papeuen 10 ôn, lhée ôn mirah, lhée ôn kunéng, lhée ôn putéh, taba u keudè, keu lhée ureuëng. Papeuen mirah nyan padum Jawa siôn, 150 ribée, peue bak nyan, meuranté, nyang kunéng, jih meudang jeumpa, padahai ban 10 ôn nyan bak tampu, cuman warna sagai beda, geuboh jih meurok warna keudroe. Jadi nyang boh nan peunyakét, ureuëng hana peunyakét, boh nan corona, boh nan kayée ureuëng plah kayée, bék salah. Nyan corona nyan memang atra Allah. Nyang keujeuet bukon atra Cina, nyang keujeuet ureuëng beungéh, ureuëng Aceh beungéh keu Cina, bék katheun vaksin, peue tatheun nyan, iek bu nyan, bék theun. Hana ureuëng theun vaksin nyan, 30 persen di Aceh ureuëng camat-camat susah, watée nyang kaya camat, hai theun 30 persen ureuëng theun, iek bu, iek bu peugah. Ka susah camat, susah ngon bupati, bupati susah ngon gubernur, gubernur susah ngon presiden, hana jalan raya. Maka icok kebijaksanaan-kebijaksanaan di Aceh, bupati Aceh kheun bupati, soe-soe nyang hana theun vaksin, hana surat vaksin, hana vaksin, nyan BLT 300 ribée sibuleuen hana meurumpok lé. Nyan instruksi bupati. Ban geudeungoe haba nyan lé ureuëng gampông, até beungoh peunoh rumoh sakét geujak theun vaksin. Nyang barokon han geutheun iek bui geupeugah kan, gara-gara péng 300 ka jeuet keu iek kaméng. Nyan ban paléh ureuëng Aceh. Nyan bék hana dapat keukuatan mé ureuëng Aceh. Nyan ka gandoh uroe nyan. Nyan keuh. Udah peue salah Jawa tu, bang? Peue salah Jakarta? Jameun kai ipeupaké nyoe gara-gara péng lam peureulée buet Beulanda pulo uroe nyoe. Nyang keu jih neukalon rinoe kiban. Uroe jih teumaté ureuëng sidroe peue geupeugah. Ka cahit ureuëng geutanyoe kheun. Cahit ureuëng geutanyoe roh droe-droe nama mandum. Ka nyang mana? Ka cahit ureuëng geutanyoe. Watée gob konflik ureuëng nyan. Ka cahit ureuëng geutanyoe. Droe-droe neuroh. Watée ka aman, ka gét, ka na jabatan maséng-maséng, peugah nyoe kamoe ureuëng nanggroe. Ha, droeneuh ureuëng laôt. Nyang ka beda ni. Nyang keujeuet maka nyan ureuëng Aceh beh nan tu. Padahai ka lheueh geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Piah na teuingat ureuëng Aceh. Soe jak intat bu, soe bloe rukok, soe peulindong. Lam ija krong peurumoh teungoh mumè tapeutabong, tajaga. Tapi hana teuingat lé ata nyan. Bagaih ipeupaké ureuëng Aceh nyang keujeuet lagée nyoe sabe-sabe tarasa. Ilôn pernah itanyong tiga balong ibai kata-kata pajar. Boh soe gak karu lam Aceh hana karu teungku. Nyoe balong katanyong karu piga, bék piga lôn peugah. Keujeuet meunan lôn peugah, meunoe lôn peugah, watée na Brimob ngon teuntra di Aceh, watée meurumpok ureuëng Aceh sabe Aceh, lagée sidroe meuteubeuteung saléng hormat. Nyan watée na Brimob ngon teuntra. Jinoe Brimob hana lé, teuntra kayée u gampông. Di Aceh rata simpang ka teumoh PS lom. Peue teuma PS di malông, preman setempat. Barokah hana lé ureuëng di Aceh. Nyan watée na Brimob ngon teuntra, su Honda meumeuketek tan, trot, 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 ka Honda ukeue tidong. Inoe Brimob hana lé, teuntra kayée u gampông, mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Barokah hana sulé na nyang di Aceh. Nyoe, peristiwa gempa, peristiwa Pidie Jaya gempa ureuëng nyan, ikeue rumoh lôn peunoh Honda ideh Samalanga, moto ngon Honda rot na ijak peunoh. Tak ka maté jalan jih. Keuneuk teupèh Honda ngon moto. Bak takue bajée, keuneuk teupèh Honda ngon moto, dipicrok moto, bak takue bajée supé man. Brai traweueng. Kamé moto ulok-ulok, hana kateurimong awak kah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamé moto ulok-ulok, hana kateurimong awak kah. Peue basa ipaké? Meunyoe lahé bak mak teuh agam, ngon awak nyan pakon han tameulhö barokon, keupeue taplueng. Peue jeuet óh tinggai saboh bansa han jeuet leubeh kureueng ureuëng Aceh pakon? Sifeuet bansa lôn nyoe keunyoe nyang han gadôh. Peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumuen lé Brimob teulah igoe. Teulah igoe, woe gampông ikli lôn ipoh lôn apa, soe poh neukah ci peugah lôn adoe ayah, peue apoh aneuk yatim, soe poh ci peugah. Keu ilôn ipoh lôn apa ka ci peugah soe poh. Ilôn ipoh lah, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keunan jieb darah bayi apoh aneuk manyak, soe poh ci peugah. Keu ilôn itampa keu lôn Brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. Ye, su-su wagai bèk ulang dudoe, nyan ban bansa teuh. Nyang keujeuet mangat that ipeulhö lé gob, uroe nyoe bèk salah, ipeupaké sabe-sabe. Neukalon nonton TV meunyoe kon, nonton YouTube meunyoe kon. Cara meudawa kiban. Nyang keujeuet maka lôn peugah tanyoe hana teuingat sapeue. Nyoe keunyoe bansa Aceh, nyang keu sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh teungku, ummi, maka lagèe nyang ipeugah, tu'oh lôn peugah meunan, akai kureueng. Ureuëng meunyoe kureueng akai, nyang keu lagèe nyang keujadian. Ipeuék ucong puték lé gob galak teuh ureuëng. Inoe contoh meunoe lôn peugah. Ureuëng inong pakon korban ngon ureuëng agam. Ci neupeugah. Le that aneuk dara korban ngon ureuëng agam. Uroe jih kon peutamong teuntra ngon polisi, aneuk dara beuna peurawan. Uroe jih kon peutamong teuntra ngon polisi, aneuk dara beuna peurawan. Nyoe uroe nyoe teuntra ngon polisi neupeutamong aneuk dara hana butuh peurawan. Sabab 80 persen aneuk dara hana lé peurawan uroe nyoe. Pakon, ci neupeugah. Kenapa bisa terjebak? Ureuëng inong dit akai, nafsu geuleu, nafsu teukureueng akai saboh. Ureuëng meunyoe dit akai peumeu'en lé gob, hana patéh neujak u pajak neumé aneuk dara neuboh dua. Trok u peudeh u pajak ikai lé meukat ija. Neudong aju keunan neubloe ija bak jih sikrek. Tanyong nyan soe ibu? Nyan, aneuk lôn nyan, aneuk keupadub, aneuk keudua, hana kupatéh, nyang beutôi, soe lé. Hai nyoe hai, keuneuk nyang bak droe meukeue, ka aneuk lôn nyang keudua, hai kon kukalon ka tuha jih ngon droeneuh, nyan ipeugah. Kan cukôp galak teuka ipeugah nyan. Ha, tuha geutanyoe, tuha aneuk teungoh geutanyoe. Nyan tiep beungoh jak u pajak, meunyoe hana ibi péng lé lakoe, ngon lakoe paké. Nyan sifeuet ureuëng inong, asai diangkat telor kabeh, nyan ureuëng dit akai, bèk salah. Pasti nyan. Hana patéh lôn peugah, aneuk ubit han item manoe. Tapaksa, jak manoe han, jak manoe han, habéh tapaksa han item. Tapeugah bak jih, sinyak geuakai, ka lagèe idola, idola, jih, meukudé ureuëng, meuanoe pih han beu-o kuto tuloe, sinyak jih geuakai, sinyak jak manoe. Nyan tapeugah igrôp-groi lam kubang, hana payah peulai ié tanyoe. Sabab ka tapeugah jih beutôi. Nyoe sifeuet ureuëng hana akai. Nyang keujeuet i gampông lôn na aneuk cubet, na ureuëng dua droe nyoe kareuna Allah ka meuninggai, tameudoa beuluwah kubu. Lôn peugah kon keu geuhnyan, keu iéleumé lôn peugah. Ban dua geuhnyan buet EU. Hamid Lahuda sidroe, Ahmad Guranda sidroe. Hamid Lahuda watèe geu-EU wakaf nyan u meuseujid, ureuëng inong balè jak piléh u. Di geuhnyan makin ramé ureuëng inong jak piléh u, di Hamid Lahuda asai geutrön cok u lagèe tupèe ngon ulèe geutrön meunoe. Geupeuleumah cah bak ureuëng inong. Di Bang Ahmad Guranda han jeuet geuh, tapi ureuëng teuga, tikhan bak gét geuyok-yok bak u rhot boh-boh riek. Jadi han jeuet geutrön ngon ulèe geuhnyan. Awak nyoe peureté ngon lôn tuan jak idong bak peureté u. Abang, abang, jeuet cit geutrön ngon ulèe, tapi abang beu-o geuh, ipeudeungoe bak geuhnyan, padahai cit han jeuet geuhnyan. Abang jeuet cit geutrön ngon ulèe, tapi abang beu-o geuh. Nyan, ipeudeungoe sengaja. Nyan, ka geutrön laju ngon ulèe, saboh langkah geutrön, demi Allah, pakai cit lam seukée rhot geuh. Meunyoe hana seukée, peumaté lôn maté geuh. Nyan, cit han jeuet. Tapakai ipeumat u. U meuseureungga hana ureuëng ék meunyoe kon geuhnyan. Ijak jak peugah abang, abang jak ék u, tak leupah jak seureungga. Awak lé han item ék. Abang treuk han asi droeneuh han ikab. Ya, hana geupakai abée dapu geuh ék ju sabab han ikab. Abang geutrön nyoe beudemi Allah lôn peugah. Meupaténg peunoh seureungga bak tuboh. Geuneuk sampoe, ijak ju awak nyoe ipeugah. Kon bak nyan ipeugah, bak ngon ipeugah. Nyan bèk kapike kah abang ikab lé seureungga ka ipiôh bah. Ka hana deh geusampoe lé sabab ka ikab ipiôh. Bunoe geuneuk rhon ka ikab ka mirah badan. Ipeugah lé nyoe ipiôh kon ikab. Abang kon ikab ipiôh. Ka hana keudeh geusampoe lé. Nyan keumeunan geutanyoe ureuëng Aceh. Biar hana droe. Asai peumeu'en lé gob, yah-yah teuteupôh. Hana teuh musoh yah teuh lé. Uroe nyoe peulaku ma teungoh ipoh yah teuh lé. Sai meungon tapeugah nyang gét that akai. Hana sabai gét uroe nyan. Nyoe keujeuet geutanyoe mi lôn peugah bak droeneuh Islam peugét di Aceh. Peusaboh droe ureuëng Islam di Aceh. Karena saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar mi dada sekalian. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Droeneuh ureuëng inong geupeucaya lé Allah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureuëng nyan uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Nyan keu ureuëng nyan, bak ureuëng nyan, tapi kon keu geuhnyan, keu geutanyoe. Kiban keu geutanyoe? Nyoe keu geutanyoe geutuntut mi dan ayah sekalian. Ilôn urusan peugah, neupatéh pih jeuet hana pih hana peue. Geutanyoe geutuntut lé Allah droeneuh ngon lôn beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe geutanyoe mi beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, maka nyoe geutanyoe kan tameungaku droe teuh hamba Allah, tapi gohlom Tuhan hana meungaku geutanyoe hamba Allah. Droe tameungaku hamba Allah, Tuhan gohlom meungaku. Untuk mencapai geutanyoe hamba, beujeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya kiban. Jalan geubri lé Allah contoh mi lôn peugah. Sabab nyoe binatang nyoe, nyoe binatang. Allah geupeugét akai geuboh bak malaikat. Geupeugét nafsu geuboh bak binatang. Dudoe geubeuntuk lembaga Adam geupasoe dalam nafsu dan akai. Binatang pih geutanyoe, malaikat pih geutanyoe. Jadi mi dan sekalian, beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya kiban. Watée geutanyoe lahé bak mak teugeuyue sie hakikah. Sigoe seulama udeb, meunyoe ék, meunyoe han ék hana peue. Tapi meunyoe ureuëng kurban, geuyue kurban setiap-tiap tahun geuyue kurban bak dia. Meunyoe sanggob, meunyoe na péng, kurban saboh kaméng tiep thon. Keupeue? Nyan meunyoe tadeungoe geupeugah keu kurban, peue geupeugah nyan? Keu keundaraan uroe akhirat teungoh. Ya, beugét leumo, bék tumbok, bék pijuet, leumo beumeurasoe, bék capi, hanjeuet keu keundaraan uroe akhirat. Kan beuring sering geupeugah nyan? Boh hana neuseumike uroe akhirat ubena ureuëng geupeusapat bandum hinan meusaho lagée anoe bak binéh pasi. Itoe taék kenderaan, meugila gob-gob na taitrom bak muka deungon teumpat nyan. Kiban na ék kenderaan gob leupah jai nan. Putra nyan jipeugah lé. Pakon hana peugah nyang seubeunarnya putra nyan. Hana peureulée kenderaan nyang keujeuet geutanyoe mi, geutanyoe ilmu bak gurée tapeugét usuluddin, bék taeu peue nyang geupeugah. Pat i Bakongan, di Kota Fajar ikheun lagu teungoh lôn dakwah. Watée lôn dakwah, dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujeuet i Mohon Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Ureuëng su gét, lagu gét, ureuëng ramé seungab, ureuëng deungoe. Lôn ilôn teupeudiyong, lôn peugah aju bék neupatéh lagu nyan ipeungeut, na lôn peugah ilôn. Nyan ipeungeut lagu saat nyoe. Keu meuritia kiban ipeungeut, kiban ka ipeungeut. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujeuet i Mohon Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan le pungo klo nilom. Peue sabab? Sabab Mohon Hayati lam syeuruga. Keucuali Mohon Hayati di luwa syeuruga, lheueh tajeuet teuhah pintoe, jeuet tapatéh. Nyan Mohon Hayati lam syeuruga, lheueh tajeuet teuhah pintoe, tiep-tiep jeuet bunoe horot tatamong. Sipeugah that. Di ureuëng hana tamong seumike sabab agama dai peungeuh hana peue, agama bai peungeuh keuleh. Nyang keujeuet payah peugét usuluddin mi, biasalah. Putra nyan keu kenderaan kon. Leumo beuteumon, syariat jih beutôi, tapi hakikat kon teuingat teumon mantong. Makna leumo teumon, leumo lagak, 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie mi, 1000 rupiah bulée ateueh rhueng siôn, bék rhoh péng hareuem. Nyoe nyang geupeureulée leumo beulagak. Nyoe leumo teumon, tapi péng rheng takue gob. Jeuet nyan meunan kira. Pakon, sabab keu kenderaan beuteumon. Péng hana geupikir padé péng ho mi. Nyan kon kenderaan leumo nyan, tasie nyan kon. Keupeue kenderaan uroe akhirat? Peue cit mi geutanyoe tasie leumo tiep thon Tuhan geuyue sie korban, hanjeuet tajok keudè, hanjeuet tajok toko, hanjeuet tajok sawét, beuleumo, beubinatang cit 3.000 teungoh, 3 juta teungoh yum kaméng, mantong meuyum daripada toko nam boh keu korban. Pakon meusi kaméng geuyue sie? Simbol jih bak binatang nyan. Simbol jih bak binatang nyan geuyue sie. Hakikat, geutanyoe, binatang nyang na lam tuboh-tuboh geutanyoe nyoe, sifeuet-sifeuet binatang nyoe geuyue korbankan setiap tahun melalui binatang nyan. Maka jih geuyue krie, geuyue koh takue, lam tuboh geutanyoe na sifeuet-sifeuet binatang. Kiban sifeuet binatang? Sifeuet tamak. Lam tuboh tanyoe, sifeuet angkuh, sombong, nyang kuat berkuasa, nyoe keuh sifeuet binatang, nyoe geuyue basmi. Geuyue koh takue binatang tiep thon geuyue keureubeuen, simbol bak binatang. Nyoe keunoe bak tanyoe hakikat jih. Nyoe tiep thon tasie leumo, ureuëng sie nyan jeuet keu leumo aju-aju. Kiban cara? Nyang keujeuet miloh hana meuho tujuan keureuja. Meunyoe meunan geutanyoe hamba Allah, geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya. Meunyoe Teungku Kasem ka jeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Inilah sifat yang diajarkan oleh Rasulullah kepada geutanyoe geuyue pakai hari-hari. Tadong keu imum sembahyang berjamaah. Geupeugah lé ureuëng meunyoe tasembahyang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi, soe peugah salah? Tapi hana pernah geupeugah ngon soe tajamaah ngon na pahala 27. Hai ngon teungku imum, hana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakiban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang fasai bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet keu nyang keu teungku imum. Tapi beuna pahala 27 derajat 'oh taseutôt geuh nyan, kiban geuh nyan? Peuet boh sifeuet payah geupakée geuh nyan. Sadak, amanah, fatanah, tabligh, pakaian imum hari-hari. Nyang geubah nyang teuh, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe barô geuteurimong pahala 27. Nyoe kadang-kadang gara-gara lagak su, ka ria watée tameuayat. Gara-gara malem, ka sombong, gob bangai mandum takira lé geutanyoe. Watée weuek jakeuet, ka lé geutanyoe, ka lahé sifeuet meuruwa, ka tamak nyang pat pahala 27, ci peugah kan. Nyang keujeuet nyoe nyang geuyue pakai peuet boh sifeuet. Kon pakaian geuyue lé Allah. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon muka pangkat gata, hana peureulée. Até nyang geukalon lé Allah, a'malikum, dan perbuatan. Sabab mi dan ayah sekalian, watée tamaté singoh, Meunyoe geutanyoe lidah dusta tapajoh barang hareuem, la yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata ala suhtin. Lôn peuhareuem syurga kepada manusia dasar darah daging haram. Keupeue hareuta paléh nyoe meunyoe hareuta tapeungeut gob? Asée tatuboh dosa. Istighfar watée mugreb, kiban ta istighfar jakrong tabloe pih ngon péng gob. Ngon péng hareuem kiban cara nyan. Duit mat boh keureuja. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi jaga, hareuta hana peureulée banyak, sedikit boleh, tapi halal. Keupeue le? Ina macam cara ipeulaku. Agama inoe ipeubloe. Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipée. Nyang takalon tapeugah hana moh ka rhung plah ijai keuieng. Tapi inoe manusia itulah kerja. Maka Nabi geutaukid hanjeuet galak, hanjeuet cinta keu donya. Aneuk peugah nyoe até maté singoh sakét, nyoe maté lagée keuplok kaméng yoh udeb. Lagée nyan, tapi kon nyan. Na tameudeungoe ureuëng maté keuplok kaméng, lagée nyan, tapi kon nyan. Peue maksud jih? Kiban masakét? Lôn peurumoh lôn tari. Jiikat lé ureuëng, jaroe u likot lôn lagée nyoe jiikat. Iéh ngon peurumoh lôn, ikeue lôn, lam kama lôn éh, ateueh teumpat éh lôn, iéh juai ngon peurumoh lôn ka jiikat manoe. Teungoh beungoh icok moto lôn, ipeuéh inong lôn, ikeue jiba lôn duek i likot, lôn eu, jak pajoh ié beungoh, jak pajoh saté, ho nyan ijak iba lôn ngon inong lôn ijak. Isiwoe rumoh, iéh bak rumoh kama lôn éh, isok bajée, bajée lôn sôk. Lôn eu, lôn eu, peue nyang ipeugah lôn eu, mandum. Nyan na sakét lagée nyan ipeulaku? Sakét. Sakét. Sakét that nyan. Hana sakét, hana mungken sakét. Nyan inong lôn, saboh treuk nyoe, nyoe ka, saboh treuk. 20 thon ka pungo. 20 thon ka pungo. Ukée ka panyang, ukée ka peunoh, igoe ka dua ôn teungoh laba, hai mata ka teubiet, ka meugeureumbang. 20 thon ka pungo. Icok lé aneuk muda, iba u Kuala Simpang, ipiek ateueh honda. Beungéh nyan. Hana beungéh teupaka, hana cinta dilée. Bunoe cinta sakét, sakét kareuna mantong cinta. Meunyoe ka pungo hana sakét lé, kaba nyang kaba aju keudeh, jok ka asée aju hana puléh. Hana beungéh, hana sakét lé, paka hana lé cinta. Ureuëng sakét maté kareuna cinta donya. Nyan. Mana na sakét, peue maté kan maté di mah woe. Woe bak Allah, peue sakét. Droeneuh ureuëng Pidie nak meuranto keunoe, 3 buleuen neujak na moto nam boh. Tu uroe seupôt neuk woe na peuleumah bak ureuëng. Tapi meunyoe 6 thon neujak meuteulok Jupang hana, maté ma tang tiyoe malée teuh. Ka meunan jih. Jadi nyan meunan cara pakon ya keu maté kareuna hana peubeukalan. Nyan keuh mak lôn peugah bak droeneuh, tanyoe ibadat geuntot ibadat nyoe. Meunyoe tapeugah ibadat seumayang geubri syeuruga, hana syeuruga ngon seumayang geutanyoe. Hana beutôi taseumayang. Lôn peugah beu, nyoe ban lôn peugah keudeh bacut. Masa bunoe ka lôn peugah singkat masalah Muhammad. Na nyang deungoe-deungoe ureuëng peugah nyoe, sabab nyoe nyang deungoe-deungoe haba nyoe lôn kalon ureuëng taat nyoe. Mi lôn peugah, maka lôn peugah nyoe. Na nyang deungoe-deungoe ureuëng peugah ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka. Keu na tadeungoe nyan? Nyan geupike lé ureuëng sira geuh éh nyang keu lagée nyan geutarek beuneung teungoh. Jiteurik ôk siôn, jak ateueh-ateueh nyang bacut-bacut nyoe. Iyup nuraka geupike meunan lé ureuëng. Gét tutoe lagée tutoe Kuala Simpang nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang keujeuet syariat beuna hakikat ngon meuho tujuan keureuja. Neuwoe u rumoh neucok Quran. Bak surat Taha ayat 13. Neubaca lam sinan, "Innani ana Allah," kheun Tuhan. "Sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis salata li zikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn." Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng toh, allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto hanjeuet geuingat jalan. Igrob lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat tabeursetubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang. Nyang geukheun ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka, nyan keuh seumayang meunan barô leupah bak nuraka. Soe na ci peugah? Soe na seumayang meunan, na butoh sagoe toh na geuduek? Hana, dum Saidina Ali, umi hana leupah, pulom geutanyoe. Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah barô, geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Watée Ali seumayang asa, teungoh Ali rukuk, geujak sahabat geucabot panah barô. Hana geuthée lé Ali panah hana lé barô. Meugah bak Rasulullah Ali geutak khusyuk keu seumayang. Geuhôi lé Nabi, "Ci seumayang Ali keu lôn dua rakaat beukhusyuk, keuneuk bi jubah saboh." Beudôh Ali seumayang, habéh saleuem geutanyong, "Peue warna Ali leubeh jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat warna ijo. Watée geutés lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, pulang geutanyoe geunteut manusia. Man ngon taneuk tamong syeuruga ngat laén? Hana mi. Nyang keujeuet mak dan meunyoe meunan bék taseumayang Teungku, meunyoe bék neuseumayang, "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada." Bék kaseumayang ateueh ureuëng maté meunyoe hana seumayang. Ureuëng hana seumayang hanjeuet seumayang manyét. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih. "Innahum kafaru billah wa rasulih," geumeusumpah Tuhan nyan kafé. Ingkar pada Allah dan Rasul. "Wa matu wa hum fasiqun," maté lom ureuëng fasik. Taseumayang geubi nuraka jahanam, han taseumayang lagée nyoe keujadian. Meunyoe meunan keuneuk awak Gayo putra, mundur keunoe, maju keunoe. Kiban cara tapeugah teuma, nyan keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Allah geubuka jalan laén keu geutanyoe. Bék sombong ngon seumayang, cit han tateumeung ata nyan. Geubi jalan lé Allah dua boh. Khusyuk dan tawadhu. Khusyuk han meuteumeung. Tapeugah ngon idong jeuet peugah aju hana peue. Na ureuëng peugah nyang khusyuk nyan, peugah aju peujangala. Tatalok HP keunan ureuëng peugah khusyuk, peugah aju. Hana tateumeung khusyuk. Dum sendai han meuteumeung kiban lom geutanyoe. Keupeue geupeuleumah nyan iéleumé lé Nabi keu geutanyoe keupeue? Bék sombong geutanyoe. Bék seolah-olah tanyoe ureuëng hebat that. Nyan dum Saidina Ali han leupah. Berarti nyan ukuran jih. Geutanyoe harap teuma geubi saboh teuk lé Tuhan jalan jih tawadhu. Khusyuk han meurumpok, tawadhu geubi lé Allah. Allah han geubi pajoh uleue bak geutanyoe. Han jeuet ka pajoh uleue, hareuem pajoh uleue. Geuyue pajoh ilée. Geutuka. Padahai beda uleue ngon ilée nan sagai, potongan tabang, panyang-panyang tantu. Man jih uleue nyoe ilée. Bék ka pajoh uleue, pajoh ilée kheun Tuhan. Han geubi pajoh keu bui, geuyue pajoh keu beue. Geubeda keu beue, geuboh tarieng bah bui, bék salah droe. Kulét-kulét saban teubai. Hareuem pajoh asée, geuyue pajoh peulandok. Han jeuet pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Nyang ka geutuka-tuka, hai Tuhan. Marmut ngon tikoh, badan sagai marmut. Potongan saban ni. Karena geuteupeue geutanyoe lé Allah, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Han geubeuban lé Allah ateueh hamba bila han sanggob, geubi jalan saboh teuk tawadhu. Tawadhu kiban muphom rendah diri kepada Allah. Bék sombong. Contoh umi neumeukat ie. Lôn lhée uroe hana jieb ie. Nyoe tarek nyawöng lé malaikat. Malaikat i sampéng. Péng na siôn, 200 ribée, tapi palsu, dang tumpang keuieng su raya. Dah ie saboh. Baka bacut, ie saboh. Su raya tumpang keuieng jaroe wie, péng palsu pun keu lé mawa. Tuha-tuha kurom ngon geupeulai batée ranum ngon keumah nan teukeudeh. Keu meunan kheun. Tapi ban tajak, "Assalamualaikum," nyawa. "Waalaikumsalam." Eh, malaikat i sampéng. Lhée uroe hana lôn jieb ie. Nyoe mah hana lôn jieb maté nyoe pat geuneuk preh tarek nyoe. Péng hana nyawa, nyoe keu péng nyoe na pat lôn tueng. Lôn tueng, meunyoe neutueng neubi ie ubé neubi keu lôn. Hana lôn lakée saboh kaca, saboh teugok jeuet mantong, sabé geutan nyawöng. Tapi karena cara lôn meulakée tawadhu ngon droe, rendah diri lôn ngon droe, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ie keu lôn saboh kaca. Meunyoe lôn tumpang keuieng ngon péng palsu, han lakée trom jih neupeugah that. Nyan keuh meunan ngon Allah jih, bék mong. Maken le ibadat, maken teuga iéleumé, maken beutundok tawadhu keupada Allah ngat sayang Tuhan keu geutanyoe. Ka. Meunyoe meunan jalan geubri lé Allah keu droeneuh ngon keu lôn untuk menuju syeuruga, bak bandum peureulée keu syeuruga. Bék taharab agam. Peue taharab agam? Maté-maté nyang meudoa lé ureuëng, ureuëng meudoa bila lôn meuiet dum daerah. Abu tepat-tepat jak aju sama dia. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Iki balai itu bunoe tam tum hitam pah hana irah. Jak aju bak tanyoe. Iéleumé hana. Iéleumé hana kiban dah sama dia. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tara itu jeuem ku imum, geukasu ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ie kupi gob hana trok pahala bak ureuëng maté. Ijih mi berilmu baru beramal. Beuh lôn peugah nyan keujeuet peureulée peuudeb majlis taklim. Karena majlis taklim bagi gampông, nyan jalan menuju syurga nyan. Misalah, jalan tamong syurga nyan majlis taklim. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat, nyoe pat makam kalimah la. La ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Nyoe tarekat jalan. Jalan nak trok bak tujuan. Meuhana jalan, lôn beudôh bunoe di gampông di Samalanga, miseue lôn jak keunoe. Grak nyan, nyan syariat. Seutôt jalan nyan tarekat. Keunoe trok bak tujuan, hakikat. Nyan, meuhana jalan, tatuho jak keunoe. La ilaha illa Allah tarekat. Pakon hinoe teumpat teuma, meunyoe keu hinoe han trok bak ureuëng maté. Lagée terminal moto, terminal moto, meu'ah lôn tuan peugah nyang pat idong bak tugu nyan. Nyang ubena moto dari Medan, dari Banda ijak u Medan hina idong. Iboh moto ubeut, boh moto hina idong peristiwa. Inoe kon meunan, atai trok moto dari Lhokseumawe saboh hina jak u Medan. Trok keunoe u Langsa, keudeh u Pulo Rawa jak peristiwa kon hina idong. Ina ureuëng ék meuroro ni. Hana. Nyang keujeuet peureulée ilmu mak. Jadi geutanyoe bak droe teuh bandum atra nyan, bak droe teuh. Ka. Mi dan sekalian asal syurga, bunoe tawaduk. Tawaduk geulakée lé Allah beumeuteumeung bak tanyoe. Jalan menuju syurga nyan keuh geupeugét majlis taklim. Nyoe lhée boh jalan, jalan keu syurga. Man pakon ureuëng hai tajak beuet sineuk gata. Ipiep rukok aneuk muda dua bak samsu i luwa, gohlom habéh rukok ka lheueh beuet. Tapi pakon hai tem jak, pakon ci neupeugah. Hana iteupat nikmat lagée ureuëng bangai tapeukawen. Ureuëng bangai tapeukawen hai tem meukawen. Hai pakon han ka tem meukawen. Keuteka éh ka na ngon, keu ilong han kujeuet ngon awak inong malée, peue ka beuna ipeugah. Hai peumalée teuma ka jeuet peurumoh droe teuh. Hai ilong si yo ku ilong ku ureuëng inong. Ureuëng bangai ka meunan ipeugah jih. Tapaksa lé meunikah, tatulok lam kama, takunci pintoe-pintoe. Nyan, singoh beungoh gohlom tuboh ka jak peugah bak mai, neupeukawen saboh treuk mai. Bunoe hai tem, hana iteupat nikmat lom ié nyan. Taiteupat ka jak peukawen lom droe. Jadi ureuëng hai tem jak beuet hana iteupat nikmat teungku. Padahai mi lôn peugah baroe na, kun aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Nyang keudua muta'alliman, han jeuet teuh bak gob tameurunoe. Lagée lôn tuan karab maté, ka tuha, tapeurunoe gob hana iéleumé, tameurunoe hana watée lé. Lagée lôn tuan ka tuha ka 67, 76 ka, kulét ka krot ateueh keuleumong, sigoe tiek teubiet geuntôk meupluek dalam lam tanoh. Kan? Tabeuet pih hana mungken lé, taseumeubeuet pih hana iéleumé. Cok saboh treuk nyang geubri phui lé Tuhan. Islam hana geupeubrat ureuëng Islam lé Allah Taala. Seumayang mantong neukalon pajan geuyue seumayang, watée suboh. Miseue hana seumayang suboh, ka tabeudôh cit. Nyan. Cak uroe, cak uroe, bèk ilée geutanyoe cicém asèe ka ipiôh, siat hana ijak saho cak uroe. Ka geubi seubang lhôi nyan. Nyan seumayang asa watée istirahat, tajak keunoe keudeh nyang poh 4 ka tajak kupi cit nyan, kan ka bri watée. Seumayang mugreb, watée mugreb. Bui pih ka ilop lampu meunyoe mugreb pulang geutanyoe. Geutanyoe inoe ka lheueh meunan tu, seumayang beu-o, ibadat beu-o. Watée maté ma teubeuen tabeuet pih han, tiep beuet bagoe peupah, maté ma peupah beuet, seumayang peupah, dumpeue peupah, tiep upi-upi nyang keudroe peue ka tapeugah nyan. Han jeuet tapeupah ya tanyan, bèk salah. Meunyoe tapeupah seumayang na, hana geuteurimong lé Tuhan. Ka tajok nyan jeuet keu seudeukah mungken, nyang seumayang han jeuet tapeupah. Kiban jeuet tapeupah, tapi inoe kiban tapeugah, ka meunan meu inoe ka bagah meunan. Peupah aju. Kiban tapeupah ka lheueh peugah bunoe seumayang droe teuh hana geuteurimong. Kiban tapeupah seumayang gob. Teuma ka jeuet keu seudeukah mungken ka bi. Meunyoe meunan saboh treuk geubri lé Tuhan, mustami'an. Kun aliman, muta'alliman, saboh geubri nyang teurakhir nyang mangat mustami'an, mendengar. Maka na majlis taklim inoe meulasah bak balée geutanyoe. Tiep sigoe minggu sigoe, sijeuem. Kan tajak beuet, tajak deungoe teungku beuet. 4 goe barô tajak. Ka maté teuh lé nyan. Barô 4 goe tajak, berarti 4 jeuem. Barô sibuleuen watée, siminggu sigoe, sijeuem. 2 goe minggu, 2 jeuem, 4 jeuem, 4 goe minggu, sibuleuen 4 goe, 4 jeuem. Gohlom trok 5 goe tajak ka maté teuh. Pui gila lé goe, pui poh lé goe ka maté. Nyan meunyoe geutuléh lé malaikat geutanyoe watée tajak beuet dalam keulompok pengajian, geutuléh lé malaikat, "I Mak Kasem ka itamong lam keulompok pengajian Tanjong A." Geupeugah meunan? 4 goe barô lôn jak. Itamong keu 5 goe gohlom lôn jak, barô 4 goe lôn jak. Ka maté lôn. Nyan meunyoe ka geutuléh lam buku malaikat, lôn wajéb tamong syeuruga watée maté. Hareuem tamong nuraka. Pakon? Maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, sedang belajar menuntut ilmu. Tapi leupah beu-o ureuëng jak, pakon? Puih geupeungeut lé Tuhan nyan, geupeungeut lé Nabi Muhammad nyan. Kenapa malas? Padahal itulah jalan menuju surga. Dalam kelompok pengajian keuh timbul ukhuwah Islamiyah, timbul persaudaraan, dit gunjingan, dit fitnah, karena lam pengajian selalu geutanyoe. Hingga terpelihara lidah, terpelihara hati. Beuo dan ibadat geuteurimong lé Allah. Bak Allah ibadat kon le mak peureulée. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Beuo jeuet ibadat, tapi geuteurimong lé Allah. Cara geuteurimong iéleumé beuna. Cara bekerja. Yang kedua, pelihara lidah beugét, lisan beugét, até beugét. Nyoe meunyoe tajaga nyoe, mudah-mudahan, oh, tamaté geutanyoe, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyoe nyang talakée, sabab watée maté geutanyoe, mak, ureuëng na iéleumé, tanyoe hom lé. Tameudoa bak Allah, dak hana iéleumé keu beudeuh cit. Watée keuneuk maté ureuëng meunyoe na iéleumé, iteubiet lam bola mata geuh berbentuk manusia berserban putih. Nyan nur Allah, nur Muhammad ka iteubiet. Sabab dia udeb ngon nur Muhammad. La ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, taudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Ngon nur Muhammad udeb geutanyoe. Iteubiet nur Muhammad lam bola mata. Lagée berbentuk manusia. Geuteupeue droe karab maté. Geuhôi aneuëk geuh. Nyak bèk jiôh lé, kadang ayah siat teuwoe bak Allah. Iganyan ban geuteupeue droe keuneuk maté, kalam geupeuduek aju bak teumpat. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Ka abéh kalam. Ngon nyan geutôb kalam, la ilaha illallah. Ka abéh kalam. Mata blek, blek, blek aneuk mata. Geujak peuratéb lé aneuk, neumeuratéb ayah. Geuasék. Lhée goe geujak peuratéb, lhée goe geuasék. Keunong seurukong meuninggai. Ikheun lé ureuëng hana seulamat iman. Kan hana, ganyan hana salah iman mak, geutanyoe bangai. Iganyan ka lheueh geupeuduek zikir bak teumpat. Hana lé kalam ka abéh. Meunyoe geuseutat atra aneuk geupeugah bunoe, takot igeusé lom atra nyan. Hana lé kalam, ka abéh kalam ngon bunoe geupeuduek, "Man kana akhiru kalamihi," ka abéh kalam. Nyang keunan geupeupatéh kalam. Jadi mata meublek-blek nyan sedang wukuf kalbu, lagée teuh wukuf di Arafah. Wukuf kalbu berhadapan dengan Allah. Geu lé Tuhan geuh nyoe ka teunang. Ka teunang geukalon lé Tuhan. Peue kheun Tuhan? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa yang tenang, woe kah bak lôn, lôn reda kepada kah. "Fadkhuli fi ibadi," tamong lam ureuëng ibadat, lôn kah lam syeuruga lôn. Geutanyoe nyoe nyang talakée bak Allah mi uroe malam, beugeujeumput lé Allah. Meunyoe geujeumput lé Allah, sabai lagée jeumput lé wali kota iba u kantô, hana ipeuriksa KTP lé satpam. Nyoe nyang talakée bak Allah kiban cara. Nyang keujeuet mi peugét majlis taklim, ikot siat sijeuem lam 3 minggu. Akai beugét, ibadat beuna, óh lheueh nyan até beugleh sagai. Nyoe peugleh that mi. Ngat gét neubiloh. Aneuk peulihara, jaga droeneuh amanah, geuyue peutimang aneuk beugét. Aneuk tajaga keu gob, kon keu gob, keu droe teuh cit. Inoe maté ma ilôn kalon ilôn nyoe kana meudai lom. Jak siram bungong ateueh kubu. Bungong imé, rak sikha umpa imé bungong, ubang jak siram ateueh kubu. Lôn tanyong ilôn keupeue nyan, itulah tanda kasih sayang ipeugah. Imé ié isiram ateueh kubu, na Nabi Muhammad geusiram ié lam ciriek, ngat leupie lam kubu, isyarah keudeh. Meunyoe lagée nyan peureulée lôn peugah ilôn, ka meunyoe peureulée kubu beuleupie, ka culok seulang lam kubu, ka pudek sanjoe iwateueh. Siteungoh jeuem sikhan kubu, ié pu ka buet dangan saboh teujirit nyan peugah lôn. Jadi hana muphom lé ureuëng inoe. Ikot-ikotan, karena buet kon karena ilmu, karena ikot gob, ikot peue peugah lé gob buet nyoe. Bungong tameucewek ngon inong tajok bungong, itulah lambang kasih sayang. Tapi keuma teuh kon bungong peureulée. Ima teudoa nyang keujeuet watée mi geutanyoe ka tuha, nyang lagée awak ka tuha, lôn ka tuha. Watée tuha droeneuh hana peureulée lé keu lakoe, ilôn hana peureulée lé keu peurumoh tari, hana peureulée rumoh lagak, hana peureulée lé keu moto lagak. Watée tuha peue peureulée? Kasih sayang aneuk keu geutanyoe. Watée ubit jih kiban tanyoe kasih sayang keu jih. Watée saat tuha geutanyoe nyan keunyan taharab kasih sayang jih keu geutanyoe. Meunyoe hana tajok ilmu agama, kiban neusayang keu geutanyoe. Seudangkan geupeugah lé Tuhan, "Hai balah guna nang mah beuthat meugah lom ngon kaya, hana geuéh uroe malam bak tausang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat meuhon ubat lakée peunawa." Ayah geujak mita raseuki bak gaji buet peue nyang na, tinggai gata deungon umi, éh lam dodi boh até ma. Óh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keuma, óh tamari teubai meudeuet beuleumah leumbot tameusuara, bék tamarah ngon tacarot, bék tadot-dot maka tuha. Óh geumarah bék tasot, óh geucarot imroh saja, óh taseuôt jeuet keupake uroe pagi asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyan ka geupeugah lé Tuhan keu geutanyoe, nyan ban cara keureuja. Nyang keujeuet tapeubuet-buet keubajikan seumua nyoe tapeugét khauri maulud. Taharab syeuruga Tuhan cit. Sabab watée singoh mata uroe di ateueh dhoe tanyoe, sijeungkai ateueh talak mata uroe. Punggong i keudeh, muka i keunoe. Nyoe geupeugah utak tanyoe ju lagée ié ju teungoh ipeudeh apui. Grok-grok ju. Nyan hana tuan peurumoh dijak mé payong keunan. Nyan syafaat Nabi Muhammad trok keunan. Nyang keujeuet tapeugah lé awak nyoe hanjeuet khauri maulud ilôn meulawan ngon pikeran logika akai geutanyoe, akai sehat meulawan. Iéleumé bi tamong lam akai. Bék peugah kön-kön tanyoe. Meunoe lôn peugah ilôn. Hanjeuet khauri maulud peugah. Abu Lahab ka geucab ngon ayat tabbat yada lé Tuhan. Cit ka kafé tolée ngon Abu Lahab. Tapi malam Senin ngon uroe Senin, 1 kali 24 jeuem uroe Senin geuh nyan, nyan lam kubu geupie-pie rukok keudroe. Pajoh-pajoh bu gureng lam kubu Abu Lahab. Hana masalah teupeu nyang uroe nyan. Pakon? Pakon hana siksaan Abu Lahab lam kubu, sedangkan nyang kafé tulen? Karena geusamot keulahiran Nabi. Bak 12 Rabiul Awal geusamot lahé Nabi, geupeumeurdeka seorang lamiet. Nyan sedangkan kafé geupeumeurdeka lé Allah. Pulang geutanyoe ureuëng Islam umat Muhammad tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Hareuem ipeugah kan pungo ureuëng nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi salah alamat di tanyoe. "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Singoh nyang taharap, hana ureuëng laén bantu meukeun Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian, harapan tanyoe pertama. Kemudian aneuëk teubunoe. Nyan aneuëk teubunoe tadidik watée ubit, doa keu geutanyoe. La ilaha illallah, hana payah bala guna ma, meunyoe tatem gata tajabeuet taleue-paleue tabaca doa. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.